Kisah Nabi Idris alaihis salam. Allah berfirman dan ceritakanlah Muhammad kisah Idris di dalam kitab Al Quran. Sesungguhnya dia seorang yang sangat mencintai kebenaran dan seorang nabi dan kami telah mengangkatnya ke martabat yang tinggi. Surah Maryam ayat 56 hingga 57. Allah memuji dan menyebut Idris alaihis salam sebagai seorang nabi dan mencintai kebenaran. Dia adalah Hanuf yang dimaksud. Nasab Rasulullah terhubung dengan nasab Idris alaihissalam seperti disebutkan oleh sejumlah ulama nasab. Anak pertama Adam yang diberi kenabian adalah Syaitz. Ibnu Ishaq menyebutkan Syaitz adalah orang pertama yang menulis dengan menggunakan pena. Ia menjumpai Adam selama 386 tahun. Sejumlah orang menyebut inilah yang disinggung dalam hadis Muawiyah bin Hakam As-Sulami saat Rasulullah ditanya tentang tulisan dengan tanah. Beliau menjawab, "Dulu pernah ada seorang nabi menulis dengannya. Maka siapa menulis tepat di tempat tulisannya, maka itulah yang terbaik." Banyak ulama tafsir dan hukum menyatakan Idris alaihi salam adalah orang pertama yang membicarakan tentang tulisan yang mereka sebut sebagai Hormuz al-Haramisah, singa paling ganas. Mereka membuat banyak dusta terhadap syaits, seperti halnya berdusta terhadap para nabi, ulama, orang bijak dan para wali. Firman Allah dan kami telah mengangkatnya ke martabat yang tinggi, seperti yang disebutkan dalam kitab Shahihain dalam hadis Israq. Rasulullah melintas di hadapan Idris alaihis salam di langit keempat. Ibnu Jarir meriwayatkan dari Yunus dari Abdul Ala, dari Ibnu Wahab, dari Jarir bin Hazim, dari Amzi, dari Syam bin Adhiyah, dari Hilal bin Yasaf. Ia menuturkan, Ibnu Abbas bertanya kepada Kaab, Saat itu aku ada, Ibnu Abbas berkata, apa maksud firman Allah kepada Idris alaihis salam? dan kami telah mengangkatnya ke martabat yang tinggi. Kaab menjawab, adapun Idris alaihis salam, Allah mewahyukan padanya, sungguh, setiap hari aku mengangkat untukmu seperti amalan seluruh keturunan Adam, mungkin para manusia yang ada di masanya. Idris alaihis salam kemudian ingin meningkatkan amalannya, ia kemudian didatangi temannya dari golongan malaikat. Idris alaihis salam berkata, sungguh, Allah mewahyukan kepadaku ini dan itu. Temannya dari golongan malaikat itu kemudian berbicara kepada malaikat maut hingga amalannya meningkat. Malaikat tersebut kemudian membawa Idris alaihissalam di punggungnya tepat di antara kedua sayapnya, lalu dibawa terbang ke langit. Saat berada di langit keempat, ia berpapasan dengan malaikat maut yang tengah turun. Lalu malaikat maut berbicara padanya tentang Idris alaihis salam seperti yang ia katakan, si malaikat maut kemudian bertanya, mana Idris? Dia ada di punggungku, jawab malaikat itu. Malaikat maut kemudian mengatakan, aneh sekali. Aku tadinya diutus Allah dan dikatakan padaku, cabutlah nyawa Idris di langit keempat. Aku pun berkata, Bagaimana mungkin aku mencabut nyawanya di langit keempat sementara ia berada di bumi Malaikat maut kemudian mencabut nyawa Idris alaihi salam di langit keempat Itulah maksud firman Allah dan kami telah mengangkatnya ke martabat yang tinggi Juga diriwayatkan Ibnu Abi Hatim dalam penafsiran ayat ini Riwayat Ibnu Abi Hatim menyebutkan Idris alaihi salam kemudian berkata pada malaikat yang membawanya naik ke langit keempat tanyakan pada malaikat maut berapa sisa usiaku malaikat yang membawanya kemudian bertanya kepada malaikat maut yang berada di dekatnya berapa sisa usianya malaikat maut menjawab aku tidak tahu aku mau melihat dulu setelah itu malaikat maut menjawab kau bertanya padaku tentang orang yang usianya hanya tinggal sekejap mata Malaikat yang membawa Idris alaihis salam kemudian melihat ke arah Idris alaihis salam yang berada di bawah sayapnya. Ternyata Idris alaihis salam sudah meninggal tanpa ia sadari. Ini salah satu kisah Israeliat dan sebagian isinya mungkar. Ibnu Abi Nujaih meriwayatkan dari Mujahid terkait firman Allah dan kami telah mengangkatnya ke martabat yang tinggi. Ia mengatakan Idris alaihissalam diangkat ke langit dalam kondisi belum mati seperti halnya Isa alaihissalam. Jika yang dimaksud adalah Idris alaihissalam belum mati hingga saat ini, pernyataan ini perlu dikaji lebih jauh. Namun jika yang dimaksud Idris alaihissalam diangkat ke langit dalam kondisi masih hidup, kemudian nyawanya dicabut di sana, pernyataan ini tidak berseberangan dengan penuturan Ka'ab sebelumnya. Wallahu alam. Al-Aufi meriwayatkan dari Ibnu Abbas terkait firman Allah dan kami telah mengangkatnya ke martabat yang tinggi. Idris alaihi salam diangkat ke langit ke-6 lalu meninggal dunia di sana. Penjelasan yang sama juga disampaikan Dahab. Menurut hadis mutafak alai yang menyebut Idris alaihi salam diangkat ke langit keempat, ini lebih sohih seperti dinyatakan mujahid dan lainnya. Hasan al-Bashri menyatakan terkait firman Allah dan kami telah mengangkatnya ke martabat yang tinggi, Idris alaihis salam diangkat ke syurga. Yang lain menyatakan Idris alaihis salam diangkat ke langit saat ayahnya, Yarid bin Mahlayal, masih hidup. Wallahu alam, sebagian lainnya menyatakan Idris alaihis salam bukannya ada sebelum Nuh alaihis salam, ia berada pada masa Bani Israel apakah Idris alaihis salam nama lain dari Ilyas alaihis salam? Imam Bukhari menyatakan, beberapa ulama menyebutkan riwayat dari Ibnu Masud dan Ibnu Abbas bahawa Ilyas alaihis salam adalah Idris alaihis salam. Pendapat mereka ini didasarkan pada riwayat dalam Hadits Az-Zuhri dari Anas tentang kisah Isra saat Nabi melintas di hadapan Idris alaihis salam yang mengatakan Selamat datang saudara yang soleh dan nabi yang soleh, tidak seperti yang dikatakan Adam dan Ibrahim. Selamat datang nabi yang soleh dan anak yang soleh. Andai nasab nabi bertemu dengan nasab Idris alaihi salam, tentu Idris alaihi salam mengatakan seperti yang dikatakan Adam alaihi salam dan Ibrahim alaihi salam pada beliau. Pernyataan ini tentu saja tidak menunjukkan seperti itu. Karena bisa jadi si perawi tidak menghafal riwayat ini dengan baik, atau mungkin Idris alaihis salam mengucapkan kata-kata tersebut dengan nada merendahkan hati dan tidak menempatkan dirinya sebagai seorang ayah, seperti yang dikatakan Adam alaihis salam selaku ayah manusia dan Ibrahim alaihis salam selaku kekasih Ar-Rahman, sekaligus Rasul ulul Azmi terbesar setelah Nabi Muhammad. Kisah Nabi Nuh alaihi salam. Pasal pertama, kisah Nabi Nuh alaihi salam. Namanya Nuh bin Lamik bin Mutawshalah bin Hano, Idris bin Yarid bin Mahlil bin Kanin bin Anuzi bin Syaitz bin Adam, ayah manusia. Nabi Nuh alaihi salam lahir 116 tahun setelah Nabi Adam meninggal dunia, menurut penjelasan Ibnu Jarir dan lainnya. Berdasarkan sejarah ahli kitab di atas, Nabi Nuh alaihis salam lahir 146 tahun setelah Nabi Adam meninggal dunia kerana di antara keduanya terpaut 10 generasi seperti yang dinyatakan Al-Hafiz Abu Hatim bin Hibban dalam kitab sohihnya. Muhammad bin Umar bin Yusuf bercerita kepada kami, Muhammad bin Abdul Malik bin Zanjawai bercerita kepada kami, Abu Taubah bercerita kepada kami, Muawiyah bin Salam bercerita kepada kami dari saudaranya, Zaid bin Salam, aku mendengar Abu Salam mengatakan, aku mendengar Abu Umamah mengatakan, seseorang bertanya, wahai Rasulullah, apakah Adam seorang Nabi? Ya, ia diberi wahyu, jawab beliau. Berapa jarak waktu antara dia dengan Nuh alaihi salam? Tanya orang itu. Sepuluh generasi, jawab beliau. Hadis ini sesuai dengan syarat Muslim, hanya saja tidak ia tahrij. Disebutkan dalam Sahih Imam Bukhari dari Ibnu Abbas, ia mengatakan antara Nabi Adam dan Nabi Nuh alaihi salam terpaut 10 generasi, mereka semua memeluk Islam. Jika yang dimaksudkan dalam riwayat ini adalah rentang waktu selama 100 tahun, seperti yang dipahami banyak orang, berarti keduanya terpaut selama 1000 tahun. Namun tidak menutup kemungkinan jika rentang waktunya lebih dari itu, dengan mengacu pada batasan Islam yang disampaikan Ibnu Abbas, karena bisa jadi di antara keduanya terdapat generasi-generasi lain di mana manusia yang ada saat itu tidak memeluk Islam. Hanya saja Abu Umamah secara tegas membatasi 10 generasi. Ibnu Abbas menambahkan, mereka semua memeluk Islam. Riwayat ini membantah pernyataan para ahli sejarah dan ahli kitab yang mengatakan bahawa Kabil dan anak keturunannya menyembah api. Wallahu alam. Namun jika yang dimaksudkan dalam hadis ini adalah generasi manusia seperti yang disebut dalam firman Allah, dan berapa banyak kaum setelah Nuh alaihis salam. Surah Al-Isra ayat 17. Kemudian setelah mereka, kami ciptakan umat yang lain yakni kaum Ad. Surah Al-Mu'minun ayat 31 Dan kami binasakan kaum Ad dan Samud dan penduduk Ras dan banyak lagi generasi-generasi di antara kaum-kaum tersebut. Surah Al-Furqan ayat 32 Dan berapa banyak umat yang ingkar yang telah kami binasakan sebelum mereka padahal mereka lebih bagus perkakas rumah tangganya dan lebih sedap dipandang mata. Surah Maryam ayat 74, juga berdasarkan sabda nabi masa terbaik adalah masaku mengingat sebelum nabi nuh alaihi salam terhadap generasi yang memakmurkan bumi dalam rentang waktu yang panjang berarti jarak waktu antara nabi adam alaihi salam dan nabi nuh alaihi salam terpaut ribuan tahun lamanya wallahu alam secara garis besar nabi nuh alaihi salam hanya diutus allah kala berhala-berhala dan tagut diibadahi Ketika manusia terjerumus dalam kesesatan dan kekafiran Allah kemudian mengutus Nabi Nuh alaihi salam sebagai rahmat untuk seluruh hamba Ia adalah rasul pertama yang diutus di muka bumi seperti yang disampaikan manusia kala berada di mawkif hari kiamat Kaum Nabi Nuh alaihi salam bernama Bani Rasib berdasarkan penuturan Ibnu Jarir dan lainnya Ulama berbeza pendapat terkait usia Nabi Nuh alaihi salam saat diutus sebagai rasul. Sebahagian menyebut Nuh alaihi salam diutus saat berusia 50 tahun. Yang lain menyatakan saat Nabi Nuh alaihi salam berusia 350 tahun. Pendapat berbeza menyebut saat Nuh alaihi salam berusia 480 tahun. Kedua pendapat pertama disampaikan Ibnu Jarir dan pendapat yang ketiga oleh Ibnu Jarir dinyatakan bersumber dari Ibnu Abbas. Kisah Nabi Nuh alaihi salam dalam al-Quran. Allah menyebut kisah Nabi Nuh alaihi salam dan kaumnya. Kisah azab dan banjir besar yang Allah turunkan kepada mereka yang ingkar padanya. Allah menyelamatkan Nabi Nuh alaihi salam dan seluruh penumpang perahu di sejumlah tempat dalam al-Quran, seperti dalam surah Al-Araf. Yunus alaihis salam, Hud alaihis salam, Al-Anbiya, al muminun Al-Ankabut, As-Saffat, Al-Koma dan Allah menurunkan satu surah utuh terkait Nabi Nuh alaihis salam, yakni surah Nuh. Dalam surah Al-Araf, Allah berfirman, "Sungguh kami benar-benar telah mengutus Nuh alaihis salam kepada kaumnya. Lalu dia berkata, Wahai kaumku, sembahlah Allah. Tidak ada tuhan sembahan bagimu selain Dia. Sesungguhnya aku takut kamu akan ditimpa azab pada hari kiamat. Pemuka-pemuka kaumnya berkata, "Sesungguhnya kami memandang kamu benar-benar berada dalam kesesatan yang nyata." Nuh alaihi salam menjawab, "Wahai kaumku, aku tidak sesat, tetapi aku ini seorang rasul dari Rabb seluruh alam. Aku menyampaikan kepadamu amanat Tuhanku, memberi nasihat kepadamu dan aku mengetahui dari Allah apa yang tidak kamu ketahui. Dan herankah kamu bahawa ada peringatan yang datang dari Rabbmu melalui seorang laki-laki dari kalanganmu sendiri untuk memberi peringatan kepadamu dan agar kamu bertakwa, sehingga kamu mendapat rahmat. Maka mereka mendustakan Nuh alaihis salam. Lalu kami selamatkan dia dan orang-orang yang bersamanya di dalam kapal. Kami tenggelamkan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Sesungguhnya mereka adalah kaum yang buta mata hatinya. Surah Al-Araf ayat 59 hingga 64. Dalam surah Yunus Allah berfirman, "Dan bacakanlah kepada mereka berita penting tentang Nuh alaihi salam ketika dia berkata kepada kaumnya, "Wahai kaumku, jika terasa berat bagimu aku tinggal bersamamu dan peringatanku dengan ayat-ayat Allah, Maka kepada Allah aku bertawakal. Karena itu bulatkanlah keputusanmu dan kumpulkanlah sekutu-sekutumu untuk membinasakanku dan janganlah keputusanmu itu dirahasiakan. Kemudian bertindaklah terhadap diriku dan janganlah kamu tunda lagi. Maka jika kamu berpaling dari peringatanku, aku tidak meminta imbalan sedikit pun darimu. Imbalanku tidak lain hanyalah dari Allah. Dan aku diperintah agar aku termasuk golongan orang-orang Muslim berserah diri. Kemudian mereka mendustakan Nuh alaihis salam, lalu kami selamatkan dia dan orang yang bersamanya di dalam kapal, dan kami jadikan mereka itu Khalifah dan kami tenggelamkan orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Maka perhatikanlah bagaimana kesudahan orang-orang yang diberi peringatan itu. Surah Yunus ayat 71 hingga 73. Dalam surah Hud, Allah berfirman, Dan sungguh kami telah mengutus Nuh alaihis salam kepada kaumnya. Dia berkata, Sungguh, aku ini adalah pemberi peringatan yang nyata bagi kamu, agar kamu tidak menyembah selain Allah. Aku benar-benar khawatir kamu akan ditimpa azab pada hari yang sangat pedih. Maka berkatalah para pemuka yang kafir dari kaumnya, kami tidak melihat engkau, melainkan hanyalah seorang manusia biasa seperti kami, dan kami tidak melihat orang yang mengikuti engkau, melainkan orang yang hina dina di antara kami yang lekas percaya. Kami tidak melihat kamu memiliki suatu kelebihan apapun atas kami, bahkan kami menganggap kamu adalah orang pendusta. Nuh alaihi salam berkata, Wahai kaumku! apa pendapatmu jika aku mempunyai bukti yang nyata dari Tuhanku dan aku diberi rahmat dari sisinya sedangkan rahmat itu disamarkan bagimu? Apa kami akan memaksa kamu untuk menerimanya padahal kamu tidak menyukainya? Dan wahai kaumku, aku tidak meminta harta kepada kamu sebagai imbalan atas seruanku. Imbalanku hanyalah dari Allah dan aku sekali-kali tidak akan mengusik orang yang telah beriman. Sungguh, mereka akan bertemu dengan Tuhannya, dan sebaliknya aku memandangmu sebagai kaum yang bodoh. Dan wahai kaumku, siapakah yang akan menolongku dari azab Allah jika aku mengusir mereka? Tidakkah kamu mengambil pelajaran, dan aku tidak mengatakan kepadamu, bahawa aku mempunyai gudang-gudang rezeki dan kekayaan dari Allah, dan aku tidak mengetahui yang gaib, dan tidak pula mengatakan bahawa sesungguhnya aku adalah malaikat dan aku tidak juga mengatakan kepada orang yang dipandang hina oleh penglihatanmu bahawa Allah tidak akan memberikan kebaikan kepada mereka. Allah lebih mengetahui apa yang ada pada diri mereka. Sungguh, jika demikian, aku benar-benar termasuk orang-orang yang zalim. Mereka berkata, Wahai Nuh, sungguh, engkau telah berbantah dengan kami, dan engkau telah memperpanjang bantahanmu terhadap kami, maka datangkanlah kepada kami azab yang engkau ancamkan, jika kamu termasuk orang yang benar. Nuh salam menjawab, hanya Allah yang akan mendatangkan azab kepadamu jika dia menghendaki, dan kamu tidak akan dapat melepaskan diri. Dan nasihatku tidak akan bermanfaat bagimu, sekalipun aku ingin memberi nasihat kepadamu, kalau Allah hendak menyesatkan kamu. Dia adalah Rabbmu, dan kepadanyalah kamu dikembalikan. Bahkan mereka orang kafir berkata, dia cuma mengada-ada saja. Katakanlah Muhammad, jika aku mengada-ada, akulah yang akan memikul dosanya, dan aku bebas dari dosa yang kamu perbuat. Dan diwahyukan kepada Nuh alaihis salam, ketahuilah tidak akan beriman di antara kaummu, kecuali orang yang benar-benar beriman saja. Karena itu janganlah engkau bersedih hati tentang apa yang mereka perbuat. Dan buatlah kapal itu dengan pengawasan dan petunjuk wahyu kami. Dan janganlah engkau bicarakan dengan aku tentang orang-orang yang zalim. Sesungguhnya, mereka itu akan ditenggelamkan. Dan mulailah Nuh membuat kapal. Setiap kali pemimpin kaumnya berjalan melewatinya, mereka mengejeknya. Nuh alaihi salam berkata, jika kamu mengejek kami, maka kami pun akan mengejekmu sebagaimana kamu mengejek kami. Maka kelak kamu akan mengetahui siapa yang akan ditimpa azab yang menghinakan dan siapa yang akan ditimpa azab yang kekal. Hingga apabila perintah kami datang dan tanul telah memancarkan air, kami berfirman, muatkanlah ke dalam kapal itu dari masing-masing hewan sepasang jantan dan betina. Dan juga keluargamu kecuali orang yang telah terkena ketetapan terdahulu dan muatkan pula orang yang beriman. Ternyata orang-orang beriman yang bersama dengan Nuh alaihis salam hanya sedikit. Dan dia berkata, naiklah kamu semua ke dalam kapal dengan menyebut nama Allah pada waktu berlayar dan berlabuhnya. Sesungguhnya, Tuhanku Maha Pengampun, Maha Penyayang dan kapal itu berlayar membawa mereka ke dalam gelombang laksana gunung-gunung. Dan Nuh alaihis salam memanggil anaknya ketika dia berada di tempat yang jauh terpencil, Wahai anakku, naiklah ke kapal bersama kami dan janganlah engkau bersama orang-orang kafir. Anaknya menjawab, aku akan mencari perlindungan ke gunung yang dapat menghindarkan aku dari air bah. Nuh alaihi salam berkata, tidak ada yang melindungi dari siksaan Allah pada hari ini selain Allah yang Maha Penyayang. Dan gelombang menjadi penghalang antara keduanya, maka dia termasuk orang yang ditenggelamkan. Dan difirmankan, wahai bumi, telanlah airmu, dan wahai langit, berhentilah. Dan air pun disurutkan, dan perintah pun diselesaikan dan kapal itu pun berlabuh di atas gunung Judi dan dikatakan, binasalah orang-orang zalim. Dan Nuh alaihi salam memohon kepada Tuhannya sambil berkata, Ya Tuhanku, sesungguhnya anakku adalah termasuk keluargaku dan janjimu itu pasti benar. Engkau adalah hakim yang paling adil. Allah berfirman, Wahai Nuh, sesungguhnya dia bukanlah termasuk keluargamu, karena perbuatannya sungguh tidak baik sebab itu jangan engkau memohon kepadaku sesuatu yang tidak engkau ketahui. Aku menasihatimu agar engkau tidak termasuk orang yang bodoh. Nuh alaihi salam berkata, Ya Tuhanku, sesungguhnya aku berlindung kepadamu untuk memohon kepadamu sesuatu yang aku tidak mengetahui. Kalau engkau tidak mengampuniku dan tidak menaruh belas kasihan kepadaku, niscaya aku termasuk orang yang rugi. Difirmankan, wahai Nuh, turunlah dengan selamat sejahtera dan penuh keberkahan dari kami, bagimu dan bagi semua umat mukmin yang bersamamu. Dan ada umat-umat yang kami beri kesenangan dalam kehidupan dunia, kemudian mereka akan ditimpa azab kami yang pedih. Itulah sebagian dari berita-berita gaib yang kami wahyukan kepadamu Muhammad, tidak pernah engkau mengetahuinya dan tidak pula kaummu sebelum ini maka bersabarlah, sungguh, kesudahan yang baik adalah bagi orang yang bertakwa. Surah Hud ayat 25 hingga 49 Dalam surah Al-Anbiya, Allah berfirman, dan ingatlah kisah Nuh alaihi salam, sebelum itu ketika dia berdoa. Kami perkenankan doanya, lalu kami selamatkan dia bersama pengikutnya dari bencana yang besar dan kami menolongnya dari orang-orang yang telah mendustakan ayat-ayat kami Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang jahat maka kami tenggelamkan mereka semuanya Surah Al-Anbiya ayat 76 hingga 77 Dalam Surah Al-Mu'minun Allah berfirman dan sungguh kami telah mengutus Nuh alaihi salam kepada kaumnya lalu dia berkata wahai kaumku Sembahlah Allah kerana tidak ada tuhan yang berhak disembah bagimu selain Dia. Maka mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya? Maka berkatalah para pemuka orang kafir dari kaumnya, "Orang ini tidak lain hanyalah manusia seperti kamu yang ingin menjadi orang yang lebih mulia daripada kamu. Dan seandainya Allah menghendaki, tentu Dia mengutus malaikat belum pernah kami mendengar seruan yang seperti ini pada masa nenek moyang kami dahulu. Dia hanyalah seorang laki-laki yang gila, maka tunggulah terhadapnya sampai waktu yang ditentukan. Nuh alaihi salam berdoa, Ya Tuhanku, tolonglah aku kerana mereka mendustakan aku. Lalu kami wahyukan kepadanya, buatlah kapal di bawah pengawasan dan petunjuk kami, maka apabila perintah kami datang dan tanur telah memancarkan air, maka masukkanlah ke dalam kapal itu berpasangan dari setiap jenis, juga keluargamu, kecuali orang yang lebih dahulu ditetapkan akan ditimpa siksa di antara mereka. Dan janganlah engkau bicarakan denganku tentang orang-orang yang zalim, sesungguhnya mereka itu akan ditenggelamkan dan apabila engkau dan orang-orang yang bersamamu telah berada di atas kapal, maka ucapkanlah, segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan kami dari orang-orang yang zalim. Dan berdoalah, Ya Tuhanku, tempatkanlah aku pada tempat yang diberkahi, dan engkau adalah sebaik-baik pemberi tempat. Sungguh, pada kejadian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah dan sesungguhnya kami benar-benar menimpakan siksaan kepada kaum Nuh alaihi salam itu. Surah Al-Mu'minun ayat 23 hingga 30. Dalam surah Ash-Shu'ara, Allah berfirman, kaum Nuh alaihi salam telah mendustakan para rasul. Ketika saudara mereka berkata kepada mereka, mengapa kamu tidak bertakwa? Sesungguhnya, aku ini seorang rasul kepercayaan yang diutus kepadamu. Maka bertakwalah kamu kepada Allah dan taatlah kepadaku dan aku tidak meminta imbalan kepadamu atas ajakan itu imbalanku hanyalah dari Rabb seluruh alam Maka bertakwalah kamu kepada Allah dan taatlah kepadaku Mereka berkata apakah kami harus beriman kepadamu padahal pengikut-pengikutmu orang-orang yang hina Nuh alaihi salam menjawab tidak ada pengetahuanku tentang apa yang mereka kerjakan Perhitungan amal perbuatan mereka tidak lain hanyalah kepada Tuhanku, jika kamu menyadari. Dan aku tidak akan mengusir orang-orang yang beriman. Aku hanyalah pemberi peringatan yang jelas. Mereka berkata, Wahai Nu, sungguh, jika engkau tidak mahu berhenti, niscaya engkau termasuk orang yang dirajam, yakni dilempari batu sampai mati. Nu alaihi salam berkata, Ya Tuhanku, Sumbuh kaumku telah mendustakan aku, maka berilah keputusan antara aku dengan mereka, dan selamatkanlah aku dan mereka yang beriman bersamaku. Kemudian kami menyelamatkan Nuh alaihis salam dan orang-orang yang bersamanya di dalam kapal yang penuh muatan. Kemudian setelah itu kami tenggelamkan orang-orang yang tinggal. Sumbuh, pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kekuasaan Allah tetapi kebanyakan mereka tidak beriman. Dan sungguh, Rabmu, dialah yang maha perkasa, maha penyayang. Kaumat telah mendustakan para rasul. Ketika saudara mereka Hud berkata kepada mereka, mengapa kamu tidak bertakwa? Sungguh, aku ini seorang rasul kepercayaan yang diutus kepadamu, karena itu bertakwalah kepada Allah dan taatlah kepadaku dan aku tidak meminta imbalan kepadamu atas ajakan itu, imbalanku hanyalah dari Rab seluruh alam. Apakah kamu mendirikan istana-istana pada setiap tanah yang tinggi untuk kemegahan tanpa ditempati, dan kamu membuat benteng-benteng dengan harapan kamu hidup kekal? Dan apabila kamu menyeksa, maka kamu lakukan secara kejam dan bengis maka bertakwalah kepada Allah dan taatlah kepadaku, dan tetaplah kamu bertakwa kepadanya yang telah menganugerahkan kepadamu apa yang kamu ketahui. Allah telah menganugerahkan kepadamu hewan ternak dan anak-anak, dan kebun-kebun, dan mata air, sesungguhnya aku takut kamu akan ditimpa azab pada hari yang besar. Mereka menjawab, sama saja bagi kami, apakah engkau memberi nasihat atau tidak memberi nasihat, ini tidak lain hanyalah adat kebiasaan orang-orang terdahulu, dan kami sama sekali tidak akan diazab. Maka mereka mendustakan Hud, lalu kami binasakan mereka. Sungguh, pada yang demikian itu terdapat tanda kekuasaan Allah, tetapi kebanyakan mereka tidak beriman. Dan sungguh, Rabmu, dialah yang maha perkasa, maha penyayang. Surah Ash-Shuara ayat 105 hingga 140. Dalam surah Al-Ankabut, Allah berfirman dan sungguh kami telah mengutus Nuh alaihis salam kepada kaumnya, maka dia tinggal bersama mereka selama seribu tahun kurang lima puluh tahun. Kemudian mereka dilanda banjir besar, sedangkan mereka adalah orang-orang yang zalim. Maka kami selamatkan Nuh alaihis salam dan orang-orang yang berada di kapal itu dan kami jadikan peristiwa itu sebagai pelajaran bagi semua manusia. Surah Al-Ankabut ayat 14 hingga 15 Dalam surah As-Sofat, Allah berfirman, Dan sungguh, Nuh alaihi salam telah berdoa kepada kami, maka sungguh, kamilah sebaik-baik yang memperkenankan doa. Kami telah menyelamatkan dia dan pengikutnya dari bencana yang besar dan kami jadikan anak cucunya orang-orang yang melanjutkan keturunan dan kami abadikan untuk Nuh alaihi salam pujian di kalangan orang-orang yang datang kemudian kesejahteraan kami limpahkan atas Nuh alaihi salam di seluruh alam sungguh demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat baik sungguh dia termasuk di antara hamba-hamba kami yang beriman kemudian kami tenggelamkan yang lain Surah As-Saffat ayat 75 hingga 82. Dalam surah Al-Koma, Allah berfirman, Sebelum mereka, kaum Nuh alaihi salam juga telah mendustakan Rasul, maka mereka mendustakan hamba kami Nuh alaihi salam dan mengatakan, dia orang gila. Lalu diusirnya dengan ancaman, maka Nuh alaihi salam mengadu kepada Tuhannya, sesungguhnya aku telah dikalahkan, maka tolonglah aku. Lalu kami bukakan pintu-pintu langit dengan menurunkan air yang tercurah dan kami jadikan bumi menyemburkan mata-mata air. Maka bertemulah air-air itu sehingga meluap menimbulkan keadaan bencana yang telah ditetapkan. Dan kami angkut Nuh alaihis salam ke atas kapal yang terbuat dari papan dan pasak yang berlayar dengan pemeliharaan kami sebagai balasan bagi orang yang telah diingkari kaumnya. Dan sungguh, kapal itu telah kami jadikan sebagai tanda. Maka adakah orang yang mahu mengambil pelajaran? Surah Al-Qamah ayat 9 hingga 15. Dan dalam surah Nuh, Allah berfirman, Sesungguhnya, kami telah mengutus Nuh alaihis salam kepada kaumnya dengan perintah, berilah kaummu peringatan sebelum datang kepadanya azab yang pedih. Nuh alaihis salam berkata, Wahai kaumku, Sesungguhnya, aku ini seorang pemberi peringatan yang menjelaskan kepada kamu, sembahlah Allah, bertakwalah kepadanya dan taatlah kepadaku, niscaya dia mengampuni sebagian dosa-dosamu dan menangguhkan kamu sampai pada batas waktu yang ditentukan. Sungguh, ketetapan Allah itu apabila telah datang tidak dapat ditunda, seandainya kamu mengetahui. Nuh alaihi salam berkata, Ya Tuhanku, Sesungguhnya aku telah menyeru kaumku siang dan malam, tetapi seruanku itu tidak menambah iman mereka, justru mereka lari dari kebenaran. Dan sesungguhnya setiap kali aku menyeru mereka untuk beriman, agar engkau mengampuni mereka, mereka memasukkan anak jarinya ke telinganya dan menutupkan bajunya ke wajahnya dan mereka tetap mengingkari dan sangat menyombongkan diri. Lalu sesungguhnya aku menyeru mereka dengan cara terang-terangan. Kemudian aku menyeru mereka secara terbuka dan dengan diam-diam, maka aku berkata kepada mereka, "Mohonlah ampunan kepada rapmu, sungguh dia Maha Pengampun. Niscaya dia akan menurunkan hujan yang lebat dari langit kepadamu dan dia memperbanyak harta dan anak-anakmu dan mengadakan kebun-kebun untukmu dan mengadakan sungai-sungai untukmu." Mengapa kamu tidak takut akan kebesaran Allah? Dan sungguh, dia telah menciptakan kamu dalam beberapa tingkatan kejadian. Tidakkah kamu memperhatikan bagaimana Allah telah menciptakan tujuh langit berlapis-lapis? Dan di sana dia menciptakan bulan yang bercahaya dan menjadikan matahari sebagai pelita. Dan Allah menumbuhkan kamu dari tanah, tumbuh berangsur-angsur kemudian Dia akan mengembalikan kamu ke dalam tanah dan mengeluarkan kamu pada hari kiamat dengan pasti. Dan Allah menjadikan bumi untukmu sebagai hamparan, agar kamu dapat perdikian kemari di jalan-jalan yang luas. Nuh alaihis salam berkata, Ya Tuhanku, sesungguhnya mereka durhaka kepadaku, dan mereka mengikuti orang-orang yang harta dan anak-anaknya hanya menambah kerugian baginya, dan mereka melakukan tipu daya yang sangat besar. Dan mereka berkata, jangan sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Tuhan-Tuhan kamu dan jangan pula sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Wad, dan jangan pula Suwa, Yagoz, Ya'uk ok dan Nasa. Dan sungguh, mereka telah menyesatkan banyak orang. Dan janganlah engkau tambahkan bagi orang-orang yang zalim itu selain kesesatan disebabkan kesalahan-kesalahan mereka, mereka ditenggelamkan lalu dimasukkan ke neraka, maka mereka tidak mendapat penolong selain Allah. Dan Nuh salam berkata, Ya Tuhanku, janganlah engkau biarkan seorang pun di antara orang, orang kafir itu tinggal di atas bumi. Sesungguhnya, jika engkau biarkan mereka tinggal, niscaya mereka akan menyesatkan hamba-hambamu dan mereka hanya akan melahirkan anak-anak yang jahat dan tidak tahu bersyukur. Ya Tuhanku, ampunilah aku, ibu bapakku, dan siapapun yang memasuki rumahku dengan beriman dan semua orang yang beriman laki-laki dan perempuan. Dan janganlah engkau tambahkan bagi orang-orang yang zalim itu selain kehancuran. Surah Nuh ayat 1 hingga 28 semua topik di atas sudah kami jelaskan dalam kitab tafsir. Dan berikut akan kami sampaikan kandungan kisah ini dari sejumlah bagian-bagian surah yang terpisah, juga penjelasan sejumlah hadis dan atsa. Kisah Nuh alaihi salam juga disebutkan di sejumlah bagian terpisah dalam Al-Quran. Dalam kisah ini disebutkan, Allah memuji Nuh alaihi salam dan mencela siapapun yang menentangnya. Allah berfirman dalam surah An-Nisa, Sesungguhnya, kami mewahyukan kepadamu, Muhammad, sebagaimana kami telah mewahyukan kepada Nuh alaihi salam dan Nabi-Nabi setelahnya, dan kami telah mewahyukan pula kepada Ibrahim alaihi salam, Ismail alaihi salam, Ishak alaihi salam, Yakub alaihi salam dan anak cucunya, Isa alaihi salam, Ayub alaihi salam, Yunus alaihi salam, Harun alaihi salam dan Sulaiman alaihi salam dan kami telah memberikan kitab Zabur kepada Dawud alaihi salam. Dan ada beberapa rasul yang telah kami kisahkan mereka kepadamu sebelumnya dan ada beberapa rasul lain yang tidak kami kisahkan mereka kepadamu. Dan kepada Musa, Allah berfirman langsung. Rasul-rasul itu adalah sebagai pembawa berita gembira dan pemberi peringatan agar tidak ada alasan bagi manusia untuk membantah Allah setelah rasul-rasul itu diutus. Allah Maha Perkasa, Maha Bijaksana. Surah An-Nisa ayat 163 hingga 165. Allah berfirman dalam surah Al-An'am dan itulah keterangan kami yang kami berikan kepada Ibrahim untuk menghadapi kaumnya. Kami tinggikan derajat siapa yang kami kehendaki. Sesungguhnya Rabbmu Maha Bijaksana, Maha mengetahui dan kami telah menganugerahkan Ishak dan Yakub kepadanya. Kepada masing-masing telah kami beri petunjuk. Dan sebelum itu kami telah memberi petunjuk kepada Nuh alaihi salam dan kepada sebagian dari keturunan Ibrahim, yaitu Dawud, Sulaiman, Ayub, Yusuf, Musa dan Harun. Dan demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat baik dan Zakaria, Yahya, Isa dan Ilyas. Semuanya termasuk orang-orang yang saleh dan Ismail, Ilyasa, Yunus dan Lut. Masing-masing kami lebihkan derajatnya di atas umat lain pada masanya dan kami lebihkan pula derajat sebagian dari nenek moyang mereka, keturunan mereka dan saudara-saudara mereka. Kami telah memilih mereka menjadi nabi dan rasul dan mereka kami beri petunjuk ke jalan yang lurus. Surah Al-An'am ayat 83 hingga 87 dan seterusnya. Kisah Nuh alaihi salam dalam surah Al-Araf sudah disampaikan di atas. Allah berfirman dalam surah At-Taubah, apakah tidak sampai kepada mereka berita tentang orang-orang yang sebelum mereka, yaitu kaum Nuh alaihi salam, Ad, Samud, kaum Ibrahim alaihi salam, penduduk Madian dan penduduk negeri-negeri yang telah musnah telah datang kepada mereka rasul-rasul dengan membawa bukti-bukti yang nyata Allah tidak menzalimi mereka tetapi merekalah yang menzalimi diri mereka sendiri Surah At-Taubah ayat 70 Kisah Nuh alaihi salam dalam surah Yunus dan Hud sudah disebutkan sebelumnya Allah berfirman dalam surah Ibrahim apakah belum sampai kepadamu berita orang-orang sebelum kamu iaitu kaum Nuh alaihi salam, Ad, Samud dan orang-orang setelah mereka. Tidak ada yang mengetahui mereka selain Allah. Rasul-rasul telah datang kepada mereka membawa bukti-bukti yang nyata, namun mereka menutupkan tangannya ke mulutnya kerana kebencian dan berkata, sesungguhnya, kami tidak percaya akan bukti bahawa kamu diutus kepada kami dan kami benar-benar dalam keraguan yang menggelisahkan terhadap apa yang kamu serukan kepada kami. Surah Ibrahim ayat 9. Allah berfirman dalam Surah Al-Isra, "Wahai keturunan orang yang kami bawa bersama Nuh alaihi salam. Sesungguhnya Nuh alaihi salam adalah hamba Allah yang banyak bersyukur." Surah Al-Isra ayat 3. Dalam surah yang sama, Allah berfirman dan berapa banyak kaum setelah Nuh alaihi salam yang telah kami binasakan. Dan cukuplah Rabmu yang maha mengetahui, maha melihat dosa hamba-hambanya. Surah Al-Isra ayat 17 Kisah Nuh alaihi salam dalam Surah Al-Anbiya, Al-Mu'minun, Ash-Shu'ara dan Al-Ankabut sudah disampaikan sebelumnya. Allah berfirman dalam Surah al ahzab dan ingatlah ketika kami mengambil perjanjian dari para nabi dan dari engkau sendiri, dari Nuh alaihi salam, Ibrahim alaihi salam, Musa alaihi salam dan Isa alaihi salam putra Maryam, dan kami telah mengambil dari mereka perjanjian yang teguh. Surah Al-Azab ayat 7. Allah berfirman dalam surah Sot, Sebelum mereka itu, kaum Nuh alaihi salam, Ad dan Fir'aun yang mempunyai bala tentara yang banyak juga telah mendustakan rasul-rasul dan begitu juga kaum Samud, kaum Lut alaihi salam dan penduduk Aikah. Mereka itulah golongan-golongan yang bersekutu menentang rasul-rasul. Semua mereka itu mendustakan rasul-rasul, maka pantas mereka merasakan azabku. Surah Sod ayat 12 hingga 14. Allah berfirman dalam surah Ghafir, Sebelum mereka kaum Nuh alaihi salam dan golongan-golongan yang bersekutu setelah mereka telah mendustakan rasul dan setiap umat telah merencanakan tipu daya terhadap rasul mereka untuk menawannya dan mereka membantah dengan alasan yang batil untuk melenyapkan kebenaran karena itu aku tawan mereka dengan azab maka betapa pedihnya azabku dan demikianlah telah pasti berlaku ketetapan rapmu terhadap orang-orang kafir iaitu sesungguhnya mereka adalah penghuni neraka. Surah Ghafir ayat 5 hingga 6 Allah berfirman dalam surah Ash-Shura Allah telah mensyariatkan kepadamu agama yang telah diwasiatkannya kepada Nuh alaihis salam dan apa yang telah kami wahyukan kepadamu, Muhammad dan apa yang telah kami wasiatkan kepada Ibrahim, Musa dan Isa iaitu tegakkanlah agama, keimanan dan ketakwaan dan janganlah kamu berpecah belah di dalamnya. Sangat berat bagi orang-orang musyrik untuk mengikuti agama yang kamu serukan kepada mereka. Allah memilih orang yang dia kehendaki kepada agama Tauhid dan memberi petunjuk kepada agamanya bagi orang yang kembali kepadanya. Surah Ash-Shura ayat 13 Allah berfirman dalam Surah Kaf, sebelum mereka, kaum Nuh alaihi salam, penduduk Ras dan Samud telah mendustakan rasul-rasul, dan demikian juga kaum Ad kaum Firaun dan kaum Lot, dan juga penduduk Aika serta kaum Tuba. Semuanya telah mendustakan rasul-rasul, maka berlakulah ancamanku atas mereka. Surah Kaf ayat 12 hingga 14 Dalam surah Az-Zariyat, Allah berfirman, dan sebelum itu telah kami binasakan kaum Nuh alaihi salam. Sungguh, mereka adalah kaum yang fasih. Surah Az-Zariyat ayat 46 Allah berfirman dalam surah An-Najm dan juga kaum Nuh alaihi salam sebelum itu. Sungguh mereka adalah orang-orang yang paling zalim dan paling durhaka. Surah An-Najm ayat 52. Kisah Nuh alaihi salam dalam surah al koma sudah disampaikan sebelumnya, berfirman dalam surah Al-Hadid dan sungguh, kami telah mengutus Nuh alaihi salam dan Ibrahim alaihi salam dan kami berikan kenabian dan kitab kepada keturunan keduanya, di antara mereka ada yang menerima petunjuk dan banyak di antara mereka yang fasih. Surah Al-Hadid ayat 26 Allah berfirman dalam surah Al-Tahrim, Allah membuat perumpamaan bagi orang-orang kafir, isteri Nuh alaihi salam dan isteri Lot alaihi salam. Keduanya berada di bawah pengawasan dua orang hamba yang soleh di antara hamba-hamba kami, lalu kedua isteri itu berkhianat kepada kedua suaminya, tetapi kedua suaminya itu tidak dapat membantu mereka sedikit pun dari siksaan Allah, dan dikatakan kepada kedua isteri itu, masuklah kamu berdua ke neraka bersama orang-orang yang masuk neraka. Surah F-Tahrim ayat 10 keadaan kaum Nuh alaihi salam sebelum dan sesudah diutusnya seorang rasul. Terkait kisah yang terjadi antara Nuh alaihi salam dan kaumnya berdasarkan penjelasan Al-Quran, Sunnah dan Atsar, seperti yang telah kami sebutkan sebelumnya melalui riwayat Ibnu Abbas, rentang waktu antara Adam alaihi salam dan Nuh alaihi salam terpaut 10 generasi. Mereka semua memeluk Islam seperti yang diriwayatkan Imam Bukhari juga sudah kami sampaikan, yang dimaksud dalam hadis ini adalah generasi atau masa lalu. Setelah generasi-generasi soleh berlalu, terjadi sejumlah hal yang pada akhirnya memicu manusia yang ada saat itu menyembah berhala. Pemicu penyembahan berhala ini disebutkan dalam riwayat Imam Bukhari dari hadis Ibnu Juraj, dari Atha, dari Ibnu Abbas saat menafsirkan firman Allah dan mereka berkata, Jangan sekali-kali kamu meninggalkan Tuhan-Tuhan kamu, dan jangan pula sekali-kali kamu meninggalkan Wad, dan jangan pula Suwa, Yagudz, Ya'uk dan Nas. Surah Nuh 23 Ibnu Abbas mengatakan, ini adalah nama orang-orang soleh di antara kaum Nuh alaihis salam. Setelah mereka meninggal dunia, syaitan membisikkan pikiran jahat kepada kaum mereka untuk membuat sejumlah patung yang diberi nama-nama mereka di majlis-majlis yang dulunya biasa mereka hadiri. Mereka mewujudkan bisikan jahat syaitan itu, hanya saja patung-patung tersebut belum disembah. Setelah mereka semua mati dan ilmu agama lenyap, patung-patung tersebut disembah. Ibnu Abbas mengatakan, berhala-berhala yang ada di tengah-tengah kaum Nuh alaihi salam ini selanjutnya muncul di kalangan bangsa Arab. Dalam kitab tafsirnya, Ibnu Jarir menyebutkan, Ibnu Humaid bercerita kepada kami, Miran bercerita kepada kami, dari Sufyan, dari Musa, dari Muhammad bin Qais, ia mengatakan, mereka, yakni Wad, Suwa, Yaguts, Yaudanas, adalah orang-orang soleh yang ada di antara generasi Adam dan Nuh alaihis salam. Mereka memiliki banyak pengikut yang menjadi teladan. Setelah orang-orang soleh tersebut meninggal dunia, para pengikutnya yang menjadi panutan berkata, "Andai kita membuat patung-patung mereka, tentu akan membuat kita lebih rindu untuk beribadah kala teringat mereka." Mereka akhirnya membuat patung orang-orang soleh tersebut setelah para pengikut tersebut meninggal dunia dan muncul generasi lain, Iblis datang menemui mereka dan berkata, mereka menyembah orang-orang soleh itu, dan melalui perantara orang-orang soleh itu pula, mereka meminta hujan. Akhirnya, patung orang-orang soleh itu disembah. Ibnu Abi Hatim meriwayatkan dari Urwah bin Zubair, ia mengatakan, Wad, Suwa, Yagudz, Yaug dan Nas adalah anak-anak Adam. Wat yang paling tua di antara mereka dan yang paling berbakti padanya. Ibnu Abi Hatim mengatakan, Ahmad bin Mansur bercerita kepada kami, Hasan bin Musa bercerita kepada kami, Yakub bercerita kepada kami, dari Abu Mutahir. Ia menuturkan, orang-orang menyebut Yazid bin Muhallab di dekat Abu Jafar al-Bakir yang tengah solat. Seusai solat, Abu Jafar berkata, kalian menyebut-nyebut Yazid bin Muhallab. Sungguh, ia terbunuh di bumi pertama di mana selain Allah disembah di sana. Abu Ja'far kemudian menuturkan tentang Wad, ia adalah lelaki soleh, ia amat disukai kaumnya. Saat ia meninggal dunia, kaumnya berdiam diri di sekitar makamnya di sebuah kawasan Babylon dengan sedih. Ketika melihat kesedihan mereka, iblis berubah wujud menjadi seorang manusia dan berkata pada mereka, aku melihat kalian sangat sedih ditinggal orang itu. Mahukah jika aku buatkan patung seperti orang itu di tempat perkumpulan kalian, sehingga kalian akan selalu mengingatnya? Tentu, kata mereka. Iblis kemudian membuatkan patung seperti wujud wat kepada mereka, lalu patung itu mereka letakkan di tempat perkumpulan, mereka selalu mengenangnya. Saat melihatnya, mereka selalu mengenang dan menyebut-nyebut wat, Iblis pun menawari, "Mahukah jika aku buatkan patung sepertinya di rumah masing-masing dari kalian agar kalian bisa mengenangnya di rumah?" "Tentu," jawab mereka. Iblis kemudian membuatkan patung sepertinya di setiap rumah. Mereka pun terus mengenang dan menyebut-nyebutnya. Anak-anak mereka melihat apa yang mereka lakukan terhadap patung tersebut. Setelah anak-anak mereka beranak pinak dan tujuan mengenang wat seperti yang dilakukan kaum pertama lenyap, patung wat akhirnya dijadikan tuhan oleh cucu-cucu mereka yang kemudian mereka sembah selain Allah. Patung yang mereka sebut wat adalah makhluk pertama yang disembah selain Allah. Rangkaian kisah di atas menunjukkan setiap berhala tersebut disembah oleh sekelompok manusia. Disebutkan seiring perjalanan waktu mereka menjadikan patung-patung tersebut berbentuk tiga dimensi agar lebih meyakinkan bagi mereka, setelah itu patung-patung tersebut disembah selain Allah Azza wa Jalla. Dalam menyembah patung-patung ini, mereka memiliki banyak sekali cara yang sudah kami sebutkan di bagiannya tersendiri dalam kitab tafsir karya kami. Alhamdulillah, disebutkan dalam kitab syahihain dari Rasulullah, saat Ummu Salamah dan Ummu Habibah menyebut-nyebut gereja yang mereka lihat di Habasha bernama Maria di dekat Nabi, keduanya menyebut keindahan dan patung-patung yang ada di sana. Nabi bersabda, mereka itu ketika ada orang soleh meninggal dunia, mereka mendirikan masjid di atas makamnya, lalu mereka membuat patung tersebut. Mereka adalah seburuk-buruk makhluk di sisi Allah Azza wa Jalla. Nuh alaihissalam salam adalah rasul pertama bagi penduduk bumi. Intinya, di saat kerusakan menyebar di bumi dan penyembahan berhala terjadi di segala penjuru, Allah mengutus hamba dan rasulnya. Nabi Nuh menyeru untuk beribadah kepada Allah semata, tiada sekutu baginya dan melarang menyembah apapun selainnya. Nabi Nuh adalah rasul pertama yang diutus Allah di muka bumi. Seperti yang disebutkan dalam kitab Syahihain dari hadis Ibnu Hibban, dari Abu Zurah bin Amma bin Jare, dari Abu Hurairah, dari Nabi dalam hadis syafaat, Nabi bersabda, mereka ahli mawkif datang menemui Adam lalu mengatakan, Wahai Adam, engkau ayah manusia, Allah menciptakanmu dengan tangannya, meniupkan sebagian ruh ciptaannya padamu, memerintahkan para malaikat sujud padamu, dan menempatkanmu di syurga, tidakkah kau memberi syafaat kepada kami untuk menemui Rabmu Azza wa Jalla? Adam menjawab, hari ini, Rabku sangat marah, belum pernah ia marah seperti ini sebelumnya, dan tidak akan marah seperti ini setelahnya. Jiwaku yang seharusnya diberi syafaat, jiwaku yang seharusnya diberi syafaat, Abu Hurairah meneruskan kisah hadits ini hingga tuntas secara panjang lebar, seperti yang disebutkan Imam Bukhari dalam kisah Nuh alaihi salam. Saat Allah mengutus Nabi Nuh, Nabi Nuh menyeru kaumnya untuk beribadah kepada Allah semata, tiada sekutu baginya, tidak menyembah berhala, patung ataupun tagut bersamanya, mengakui keesaannya, tiada ilah yang berhak diibadahi dengan sebenarnya dan tiada Rab selainnya, seperti yang Allah perintahkan kepada para Rasul setelah Nuh alaihi salam yang merupakan keturunannya. Allah berfirman, dan kami jadikan anak cucunya orang-orang yang melanjutkan keturunan. Surah As-Sofat ayat 77 Allah berfirman terkait Nabi Nuh dan Nabi Ibrahim, dan kami jadikan kepada keturunan keduanya kenabian dan kitab. Surah Al-Hadid ayat 26 Artinya seluruh nabi setelah nabi Nuh berasal dari keturunannya. Seperti itu juga nabi Ibrahim berfirman dan sesungguhnya kami telah mengutus rasul pada tiap-tiap umat untuk menyerukan sembahlah Allah saja dan jauhilah tagut itu. Surah An-Nahl ayat 36. Dan tanyakanlah kepada rasul-rasul kami yang telah kami utus sebelum kamu adakah kami menentukan Tuhan-Tuhan untuk disembah selain Allah yang maha pemurah? Surah Az-Zukhruf ayat 45 Dan kami tidak mengutus seorang rasul pun sebelum kamu melainkan kami wahyukan kepadanya, bahwasanya tidak ada Rab melainkan aku, maka sembahlah olehmu sekalian akan aku. Surah Al-Anbiya ayat 25 Karena itulah Nuh alaihis salam berkata kepada kaumnya, Wahai kaumku sembahlah Allah, sekali-kali tak ada Tuhan bagimu selainnya. Sesungguhnya, kalau kamu tidak menyembah Allah, aku takut kamu akan ditimpa azab di hari yang besar. Surah Al-Araf ayat 59 Agar kamu tidak menyembah selain Allah. Sesungguhnya, aku takut kamu akan ditimpa azab pada hari yang sangat menyedihkan. Surah Hud ayat 26 Hai kaumku, sembahlah Allah, Karena sekali-kali tidak ada tuhan bagimu selain dia. Maka mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya? Surah Al-Mu'minun ayat 23. Wahai kaumku, sesungguhnya aku ini seorang pemberi peringatan yang menjelaskan kepada kamu, yaitu sembahlah Allah, bertakwalah kepadanya dan taatlah kepadaku sampai pada firman-Nya dan sungguh dia telah menciptakan kamu dalam beberapa tingkatan. Surah Nuh ayat 3 hingga 14. Disebutkan, Nuh alaihis salam menyeru mereka menuju Allah dengan berbagai macam dakwah tanpa mengenal waktu, siang dan malam, kala sepi ataupun ramai, sesekali dengan kabar gembira dan kadang dengan ancaman. Namun semua itu tidak membawa hasil. Sebagian besar dari mereka justru tetap sesat, berlaku semena-mena, menyembah patung dan berhala, memusuhi nuh alaihi salam setiap saat menghina nuh alaihi salam dan para pengikut yang beriman padanya mengancamkan rajam dan pengusiran pada mereka menyakiti nuh alaihi salam dan para pengikutnya secara berlebihan pemuka-pemuka kaumnya berkata iaitu para pemimpin dan pembesar di antara mereka sesungguhnya kami memandang kamu benar-benar berada dalam kesesatan yang nyata Nuh alaihi salam menjawab, Wahai kaumku, aku tidak sesat tetapi aku ini seorang rasul dari Rab seluruh alam, iaitu aku tidak seperti yang kalian katakan bahawa aku berada dalam kesesatan. Sebaliknya, aku berada di atas petunjuk yang rasul, dan aku adalah seorang rasul dari Rab seluruh alam yang mengatakan kepada sesuatu, jadilah. Maka jadilah dia aku menyampaikan kepadamu amanat Tuhanku, memberi nasihat kepadamu, dan aku mengetahui dari Allah apa yang tidak kamu ketahui. Seperti itulah seorang rasul yang harus fasih, tiada jemu menyampaikan nasihat, dan paling mengenal Allah Azza wa Jalla. Mereka berkata kepada Nuh alaihi salam, kami tidak melihat engkau, melainkan hanyalah seorang manusia biasa seperti kami dan kami tidak melihat orang yang mengikuti engkau melainkan orang yang hina dina di antara kami yang lekas percaya kami tidak melihat kamu memiliki suatu kelebihan apapun atas kami bahkan kami menganggap kamu adalah orang pendusta surah hud ayat 27 mereka merasa aneh jika ada rasul dari golongan manusia mencela para pengikutnya yang dalam pandangan mereka adalah orang-orang hina ada yang mengatakan mereka adalah orang-orang lemah akal dan golongan lemah seperti dikatakan Heraklius mereka orang-orang lemah adalah pengikut para rasul itu kerana tidak ada halangan apapun bagi mereka untuk mengikuti kebenaran yang lekas percaya iaitu dengan sekedar diajak mereka langsung menerima seruanmu tanpa berfikir panjang Tuduhan yang mereka sampaikan ini justru inti yang membuat para pengikut Rasul mendapat pujian baik. Karena kebenaran tentu telah jelas, tidak perlu dipikirkan terlalu panjang, wajib diikuti dan harus tunduk padanya saat kebenaran terlihat. Karena itulah Rasulullah bersabda kepada Abu Bakar As-Siddiq, setiap kali aku menyeru seorang pun menuju Islam, ia pasti ragu, kecuali Abu Bakar, ia tidak berfikir panjang untuk masuk Islam. Karena itu, pembayatan terhadap dirinya di Sakifah Bani Sa'idah juga berlangsung dengan cepat, tanpa ada yang berfikir panjang, karena Abu Bakar di mata para sahabat adalah yang terbaik di antara yang lain. Untuk itu, saat Rasulullah bermaksud untuk menulis wasiat berisi penunjukan Abu Bakar sebagai Khalifah, namun niat itu beliau urungkan kembali, Beliau mengatakan, Allah dan orang-orang mukmin enggan memilih Khalifah selain Abu Bakar. Kata-kata kaum Nuh alaihi salam yang kafir terhadap para pengikutnya yang beriman, kami tidak melihat kamu memiliki suatu kelebihan apapun atas kami, iaitu tak ada hal istimewa apapun yang terlihat setelah kalian beriman melebihi keistimewaan yang kami miliki, bahkan kami menganggap kamu adalah orang pendusta. Nuh alaihi salam berkata, Wahai kaumku, apa pendapatmu jika aku mempunyai bukti yang nyata dari Tuhanku dan aku diberi rahmat dari sisinya sedangkan rahmat itu disamarkan bagimu? Apa kami akan memaksa kamu untuk menerimanya padahal kamu tidak menyukainya? Nuh alaihi salam menyampaikan kata-kata tersebut kepada mereka dengan lemah lembut kala menyeru mereka menuju kebenaran seperti yang Allah sampaikan di tempat berbeiga, maka berbicaralah kamu berdua kepadanya dengan kata-kata yang lemah-lembut, mudah-mudahan ia ingat atau takut. Surah Toha ayat 44. Dan firmannya, serulah manusia kepada jalan Rabmu dengan hikmah dan pelajaran yang baik dan bantahlah mereka dengan cara yang baik. Surah An-Nahl ayat 125. Cara dakwah yang disampaikan Nuh alaihi salam di atas termasuk bagian dari yang Allah sampaikan ini. Nuh alaihi salam berkata kepada mereka, "Wahai kaumku, apa pendapatmu jika aku mempunyai bukti yang nyata dari Tuhanku dan aku diberi rahmat dari sisi-Nya, yaitu kenabian dan risalah, sedangkan rahmat itu disamarkan bagimu, yaitu tidak kalian pahami dan kalian tidak mendapat petunjuk ke sana?" apa kami akan memaksa kamu untuk menerimanya, iaitu apakah kami harus memaksa kalian untuk menerimanya, padahal kamu tidak menyukainya. Iaitu aku tidak punya cara ataupun kuasa untuk itu kerana kalian tidak menyukainya. Dan wahai kaumku, aku tidak meminta harta kepada kamu sebagai imbalan atas seruanku. Imbalanku hanyalah dari Allah, iaitu aku tidak menginginkan imbalan atas seruan yang aku sampaikan kepada kalian, seruan yang membawa guna bagi kalian di dunia dan akhirat. Aku hanya menginginkan pahala dari Allah, pahalanya lebih baik bagiku dan lebih kekal dari imbalan yang kalian berikan padaku. Firmannya melalui lisan Nuh alaihi salam, dan aku sekali-kali tidak akan mengusik orang yang telah beriman. Sungguh, mereka akan bertemu dengan Tuhannya, dan sebaliknya aku memandangmu sebagai kaum yang bodoh mereka sepertinya meminta nuh alaihi salam untuk mengusir para pengikutnya dan berjanji akan bertemu dengannya jika nuh alaihi salam mahu melakukan itu namun nuh alaihi salam enggan memenuhi permintaan itu dan berkata sungguh mereka akan bertemu dengan tuhannya kerana itu aku takut mengusir mereka tidakkah kalian mahu mengambil pelajaran untuk itu, saat orang-orang kafir Quraisy meminta Rasulullah untuk mengusir orang-orang mukmin lemah dari dekat beliau, seperti Ammar, Shuhaib, Bilal, Habab dan lainnya, Allah melarang beliau melakukan hal itu, seperti yang telah kami jelaskan dalam surah Al-An'am dan Al-Kahfi. Dan aku tidak mengatakan kepadamu bahawa aku mempunyai gudang-gudang rezeki dan kekayaan dari Allah dan aku tidak mengetahui yang gaib dan tidak pula mengatakan bahawa sesungguhnya aku adalah malaikat iaitu aku hanya seorang hamba yang diutus aku tidak mengetahui apa pun dari Allah selain yang ia ajarkan padaku aku tidak mampu melakukan apapun selain izin dan pertolongannya aku tidak kuasa memberikan manfaat ataupun menolak mara bahaya dari diriku selain yang dikehendaki Allah dan aku tidak juga mengatakan kepada orang yang dipandang hina oleh penglihatanmu iaitu para pengikutnya, bahawa Allah tidak akan memberikan kebaikan kepada mereka. Allah lebih mengetahui apa yang ada pada diri mereka. Sungguh, jika demikian aku benar-benar termasuk orang-orang yang zalim, iaitu aku tidak menyatakan bahawa mereka tidak memiliki kebaikan di sisi Allah pada hari kiamat, Allah lebih mengetahui mereka, ia akan memberi mereka balasan sesuai dengan apa yang ada dalam diri mereka. Balasan baik akan diterima jika yang ada dalam diri mereka baik, dan balasan buruk akan diterima jika yang ada dalam diri mereka buruk. Seperti yang mereka katakan di sejumlah ayat lainnya, apakah kami harus beriman kepadamu padahal pengikut-pengikutmu orang-orang yang hina? Nuh alaihi salam menjawab, tidak ada pengetahuanku tentang apa yang mereka kerjakan. Perhitungan amal perbuatan mereka tidak lain hanyalah kepada Tuhanku, jika kamu menyadari. Dan aku tidak akan mengusir orang-orang yang beriman. Aku ini hanyalah pemberi peringatan yang jelas. Surah Asyuara As ayat 111 hingga 115 Perdebatan panjang antara Nabi Nuh alaihi salam dan kaumnya. Waktu terus berlalu sementara perdebatan antara Nuh alaihi salam dengan kaumnya tidak kunjung berhenti, seperti yang Allah sampaikan maka ia tinggal di antara mereka seribu tahun kurang lima puluh tahun. Mereka pun ditimpa banjir besar dan mereka adalah orang-orang yang zalim. Surah Al-Ankabut ayat 14 Meski Nuh alaihi salam menyampaikan dakwah selama itu, namun hanya segelintir orang saja yang beriman padanya. Setiap kali satu generasi berlalu, mereka berpesan kepada generasi berikutnya agar tidak beriman kepada Nuh alaihi salam, harus memerangi dan menentangnya. Ketika anak-anak sudah mulai balik dan mengerti kata-kata orang tua, mereka sepakat untuk tidak beriman kepada Nuh alaihi salam sepanjang hidup. Tabiat dan watak mereka enggan untuk beriman dan mengikuti kebenaran. Karena itu Nuh alaihi salam berkata, dan mereka hanya akan melahirkan anak-anak yang jahat dan tidak tahu bersyukur Surah Nuh ayat 27 Mereka berkata wahai Nuh sungguh engkau telah berbantah dengan kami dan engkau telah memperpanjang bantahanmu terhadap kami maka datangkanlah kepada kami azab yang engkau ancamkan jika kamu termasuk orang yang benar Nuh alaihi salam menjawab hanya Allah yang akan mendatangkan azab kepadamu jika dia menghendaki, dan kamu tidak akan dapat melepaskan diri, iaitu hanya Allah yang kuasa untuk melakukan itu, karena tidak ada sesuatu pun yang bisa melepaskan diri darinya, dan dialah yang berfirman kepada sesuatu, jadilah. Maka jadilah sesuatu itu. Dan nasihatku tidak akan bermanfaat bagimu sekalipun aku ingin memberi nasihat kepadamu, kalau Allah hendak menyesatkan kamu. Dia adalah Rabbmu, dan kepadanyalah kamu dikembalikan, iaitu siapapun yang dikehendaki Allah untuk ia sesatkan, tidak ada seorang pun yang kuasa untuk memberikan petunjuk padanya. Dialah yang menunjukkan siapapun yang ia kehendaki, dan menyesatkan siapapun yang ia kehendaki, berbuat apapun seperti yang ia kehendaki. Maha perkasa lagi maha bijaksana, maha mengetahui siapa yang patut mendapat petunjuk dan siapa yang patut tersesat, ia memiliki hikmah sempurna dan hujah yang mengalahkan. Dan diwahyukan kepada Nuh alaihis salam, ketahuilah tidak akan beriman di antara kaummu, kecuali orang yang benar-benar beriman saja, karena itu janganlah engkau bersedih hati tentang apa yang mereka perbuat. Surah Hud ayat 36 Firman ini merupakan hiburan bagi Nuh alaihi salam atas perilaku kaumnya. Tidak akan ada yang beriman di antara mereka selain orang-orang yang telah beriman. Yaitu, jangan sampai situasi yang terjadi membuatmu sedih kerana pertolongan Allah sudah dekat waktunya dan berita luar biasa akan segera terjadi. Doa Nabi Nuh alaihi salam untuk kaumnya dan buatlah kapal itu dengan pengawasan dan petunjuk wahyu kami dan janganlah engkau bicarakan dengan aku tentang orang-orang yang zalim. Sesungguhnya, mereka itu akan ditenggelamkan. Surah Hud ayat 37 Setelah putus asa mengharapkan kebaikan dan keberuntungan kaumnya, melihat sama sekali tidak ada kebaikan dalam diri mereka, menyakiti, menentang, dan mendustakannya dengan segala cara, baik dengan tindakan mahupun tutur kata, Akhirnya Nuh alaihi salam memanjatkan doa kerana marah, Allah memperkenankan dan mengabulkan doanya. Allah berfirman, dan sungguh, Nuh alaihi salam telah berdoa kepada kami, maka sungguh, kamilah sebaik-baik yang memperkenankan doa. Kami telah menyelamatkan dia dan pengikutnya dari bencana yang besar. Surah As-Sofat ayat 75 hingga 76. Dan ingatlah kisah Nuh alaihi salam, Sebelum itu, ketika dia berdoa, kami perkenankan doanya, lalu kami selamatkan dia bersama pengikutnya dari bencana yang besar. Surah Al-Anbiya ayat 76. Nuh alaihis salam berkata, Ya Tuhanku, sumbuh kaumku telah mendustakan aku, maka berilah keputusan antara aku dengan mereka, dan selamatkanlah aku dan mereka yang beriman bersamaku. Surah Ash-Shuara ayat 117 hingga 118. Maka Nuh alaihi salam mengadu kepada Tuhannya, sesungguhnya aku telah dikalahkan, maka tolonglah aku. Surah Al-Qamar ayat 10. Nuh alaihi salam berdoa, ya Tuhanku, tolonglah aku kerana mereka mendustakan aku. Surah Al-Mu'minun ayat 26. Disebabkan kesalahan-kesalahan mereka, mereka ditenggelamkan lalu dimasukkan ke neraka maka mereka tidak mendapat penolong selain Allah. Dan Nuh alaihi salam berkata, "Ya Tuhanku, janganlah engkau biarkan seorang pun di antara orang-orang kafir itu tinggal di atas bumi. Sesungguhnya jika engkau biarkan mereka tinggal, niscaya mereka akan menyesatkan hamba-hambamu." dan mereka hanya akan melahirkan anak-anak yang jahat dan tidak tahu bersyukur Surah Nuh ayat 25 hingga 27 Perintah untuk membangun sebuah bahtera kesalahan-kesalahan berupa pengingkaran, kekejian dan doa keburukan Nabi Nuh alaihi salam menumpuk menjadi satu pada mereka Saat itulah Allah memerintahkan Nuh alaihi salam untuk membuat kapal besar yang belum pernah ada sebelumnya juga tidak akan ada kapal sebesar itu setelahnya. Sebelumnya, Allah menyampaikan kepada Nuh alaihi salam ketika putusannya tiba, kala siksenya yang tidak bisa tertolak oleh kaum yang berbuat dosa datang menimpa, Nuh alaihi salam tidak bisa lagi meralat dan menarik doa yang ia panjatkan kepada Allah kerana mungkin saja Nuh alaihi salam merasa iba kala melihat siksa tang menimpa kaumnya. Karena mendengar tentu tidak sama dengan menyaksikan secara langsung. Untuk itu Allah berfirman, "Dan janganlah engkau bicarakan dengan aku tentang orang-orang yang zalim. Sesungguhnya mereka itu akan ditenggelamkan." Dan mulailah Nuh alaihi salam membuat kapal. Setiap kali pemimpin kaumnya berjalan melewatinya, mereka mengejeknya mencemooh Nuh alaihi salam dan menganggap ancaman yang ia sampaikan pada mereka mustahil terjadi. Nuh alaihi salam berkata, jika kamu mengejek kami, maka kami pun akan mengejekmu sebagaimana kamu mengejek kami, iaitu kamilah yang akan mengejek kalian dan merasa heran pada kalian, kerana terus saja kalian mengingkari dan menentang dengan semena-mena yang akan membuat kalian tertimpa siksa maka kelak kamu akan mengetahui siapa yang akan ditimpa azab yang menghinakan dan siapa yang akan ditimpa azab yang kekal ingkar keras dan membangkang adalah watak yang melekat pada diri mereka di dunia bahkan di akhirat pun mereka tetap mengingkari kalau mereka pernah didatangi seorang rasul sebagaimana yang disampaikan imam bukhari musa bin ismail bercerita kepada kami Abdul Wahid bin Zanad bercerita kepada kami, Amzi bercerita kepada kami, dari Abu Shaleh, dari Abu Sa'id, ia mengatakan, Rasulullah bersabda, Nuh alaihi salam dan umatnya datang pada hari kiamat, lalu Allah Azza wa Jalla bertanya, apakah kau sudah menyampaikan risalah? Sudah, ya Rab, jawabnya. Allah kemudian bertanya kepada umatnya, Apakah Nuh alaihi salam sudah menyampaikan risalah kepada kalian? Mereka menjawab, tidak, tak seorang Nabi pun datang kepada kami. Allah bertanya kepada Nuh alaihi salam, siapa yang akan bersaksi untukmu? Muhammad dan umatnya, jawab Nuh alaihi salam. Muhammad dan umatnya kemudian bersaksi bahawa Nuh alaihi salam telah menyampaikan risalah. Itulah maksud firmannya, dan demikian pula kami telah menjadikan kamu umat Islam, umat yang adil dan pilihan agar kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia, dan agar Rasul Muhammad menjadi saksi atas perbuatan kamu. Surah Al-Baqarah ayat 143 Wasat artinya adil, umat ini bersaksi berdasarkan kesaksian Nabi mereka yang jujur lagi terpercaya bahawa Allah telah mengutus Nuh alaihi salam dengan membawa kebenaran, Allah menurunkan kebenaran kepadanya dan memerintahkannya untuk disampaikan, ia telah menyampaikan kebenaran itu kepada umatnya dengan baik dan sempurna, apapun yang membawa guna bagi umatnya di dunia, sudah ia sampaikan dan perintahkan, apapun yang berbahaya bagi mereka, juga sudah ia larang dan peringatkan. Seperti itulah kondisi para rasul, Bahkan Nuh alaihi salam juga mengingatkan umatnya akan bahaya fitnah Al Masih Dajjal, meski Dajjal dipastikan tidak akan muncul pada zaman mereka, tapi tetap Nuh alaihi salam sampaikan sebagai peringatan wujud kasih sayang dan rahmat untuk mereka. Seperti yang disampaikan Imam Bukhari, 'Abdan bercerita kepada kami, Abdullah bercerita kepada kami dari Yunus dari Zuhri, Salim berkata, Ibnu Umar berkata, Rasulullah suatu ketika berdiri menyampaikan khutbah, beliau memanjatkan pujian sepatutnya untuk Allah, setelah itu beliau menyebut tentang Dajjal, beliau menyampaikan, sungguh, aku mengingatkan kalian pada bahaya fitnahnya. Setiap Nabi selalu mengingatkan kaumnya akan bahaya fitnah Dajjal. Nuh alaihi salam telah mengingatkan kaumnya akan bahaya fitnah Dajjal. Namun akan aku sampaikan sesuatu pada kalian yang belum pernah disampaikan seorang Nabi pun pada kaumnya. Kalian tahu bahawa Dajjal buta sebelah mata, sedangkan Allah tidak buta sebelah mata. Hadis ini juga tertera dalam kitab syahihain dari hadis Syaiban bin Abdul Rahman, dari Yahya bin Abu Qadseh, dari Abu Salamah bin Abdul Rahman, dari Abu Hurairah, dari Nabi Muhammad, beliau bersabda, Mahukah aku sampaikan suatu hal pada kalian tentang Dajjal yang belum pernah disampaikan seorang Nabi pun kepada kaumnya? Dajjal buta sebelah mata, ia datang dengan membawa sesuatu seperti syurga dan neraka, yang dia katakan syurga adalah neraka. Sungguh, aku mengingatkan kalian seperti yang diingatkan Nuh alaihis salam kepada kaumnya. Matan hadis ini milik Imam Bukhari. Sebagian ulama salaf menyatakan, saat Allah mengabulkan doa Nuh alaihi salam, Allah memerintahkannya untuk menanam pepohonan sebagai bahan dasar pembuatan kapal. Nuh alaihi salam kemudian menanam pepohonan dan menantikan selama seratus tahun, setelah itu ia potong-potong dan ia jadikan kapal selama seratus tahun berikutnya. Sumber lain menyebut empat puluh tahun. Wallahu alam. Muhammad bin Ishaq meriwayatkan dari Sauri, kapal Nuh alaihi salam terbuat dari kayu jati. Sumber lain menyebut kayu cemara, dan inilah yang tertulis dalam kitab Taurat. Sauri mengatakan Allah memerintahkan Nuh alaihi salam untuk membuat kapal sepanjang 80 hasta, bagian luar dan dalamnya dicat dengan tar dan memasang haluan berbentuk cekung yang membelah air. Qatadah mengatakan Panjang kapal Nuh alaihi salam 300 hasta dengan lebar 50 hasta. Data ini setahu saya tertera dalam kitab Taurat. Hasan al-Bashri mengatakan panjangnya 600 hasta dengan lebar 300 hasta. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas, panjangnya 1200 hasta dengan lebar 600 hasta. Pendapat lain menyebutkan panjangnya 2000 hasta dengan panjang 100 hasta. Mereka semua menyatakan tinggi kapal mencapai 30 hasta, terdiri dari tiga tingkat, setiap tingkatnya setinggi 10 hasta. Tingkat bawah untuk hewan dan binatang buas, bagian tengah untuk manusia dan bagian atas untuk burung. Pintu-pintu terpasang sepanjang kapal. Pintu-pintu memiliki penutup dari bagian atas yang bisa menutupi celah pintu dengan rapat. Allah berfirman, "Nuh alaihi salam berdoa, Ya Tuhanku, tolonglah aku kerana mereka mendustakan aku." Lalu kami wahyukan kepadanya, "Buatlah kapal di bawah pengawasan dan petunjuk kami." Surah Al-Mu'minun ayat 26 hingga 27, iaitu berdasarkan perintah dan pengawasan kami untuk membuat kapal tersebut. Kami akan terus mengawasi untuk mengarahkan cara yang benar dalam membuatnya. Maka apabila perintah kami datang dan Tanur telah memancarkan air, maka masukkanlah ke dalam kapal itu berpasangan dari setiap jenis, juga keluargamu, kecuali orang yang lebih dahulu ditetapkan akan ditimpa siksaan di antara mereka. Dan janganlah engkau bicarakan denganku tentang orang-orang yang zalim, sesungguhnya mereka itu akan ditenggelamkan. Surah Al-Mu'minun ayat 27. Allah memerintahkan Nuh alaihi salam saat putusan dan siksenya menimpa untuk memuat semua hewan berpasangan, jantan dan betina, apapun makanan yang bernyawa sebagai penopang kehidupan agar semua hewan bisa berketurunan, mengangkut keluarganya selain mereka yang telah ditetapkan terkena siksa, iaitu keluarganya yang kafir kerana doa Nuh alaihi salam yang tak tertolak juga menimpanya. Allah juga memerintahkan Nuh alaihi salam untuk tidak berbicara kepada Allah terkait kaumnya kala ia menyaksikan langsung siksa besar yang menimpa mereka sebuah ketentuan yang telah dipastikan Allah untuk mereka dan Allah maha melakukan apapun yang ia kehendaki seperti yang telah kami jelaskan sebelumnya Tanur menurut jumhur maksudnya permukaan bumi yaitu ketika seluruh penjuru bumi memancarkan air hingga tungku-tungku yang biasa menjadi tempat api juga memancarkan air. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas, Tanur adalah sebuah mata air di India. Diriwayatkan dari Syakbi, sebuah mata air di Kufah. Diriwayatkan dari Katada, sebuah mata air di Jazirah. Ali bin Abi Talib menyatakan, Tanur maksudnya subuh mereka dan fajar mengeluarkan sinar, iaitu semburat dan bercahaya. Intinya, saat itu masukkan apa saja berpasangan ke dalam kapal. Pendapat ini aneh. Firmannya, hingga apabila perintah kami datang dan tanur telah memancarkan air, kami berfirman, muatkanlah ke dalam kapal itu dari masing-masing hewan, sepasang jantan dan betina, dan juga keluargamu kecuali orang yang telah terkena ketetapan terdahulu, dan muatkan pula orang yang beriman. Ternyata orang-orang beriman yang bersama dengan Nuh alaihi salam hanya sedikit. Ini perintah dari Allah. Saat siksaan itu datang, Nuh alaihi salam harus mengangkut masing-masing hewan berpasangan. Disebutkan dalam kitab ahli kitab, Nuh alaihi salam diperintahkan untuk mengangkut hewan-hewan yang boleh dimakan sebanyak tujuh pasangan dan hewan yang tidak boleh dimakan sebanyak dua pasangan. Penjelasan ini bertentangan dengan konteks firman Allah dalam kitab kita yang benar Muatkanlah ke dalamnya dari masing-masing hewan sepasang jantan dan betina kata kita jadikan maful bih Sementara jika kita jadikan taukid untuk kata dan maful bihnya tidak disebutkan ini tidak berseberangan dengan firman Allah di atas Wallahu alam sebagian menyebutkan berdasarkan riwayat dari Ibnu Abbas Burung pertama yang masuk ke kapal adalah burung parkit dan hewan terakhir yang masuk ke kapal adalah keledai. Iblis masuk dengan bergantungan pada ekor keledai. Ibnu Abi Hatim mengatakan, ayahku bercerita kepada kami, Abdullah bin Salih bercerita kepada kami, Laits bercerita kepadaku, Hisham bin Sa'ad bercerita kepadaku, dari Zaid bin Aslam, dari ayahnya, Rasulullah bersabda, saat Nuh alaihis salam mengangkat setiap hewan berpasangan, para pengikut Nuh alaihis salam berkata, bagaimana kita bisa merasa tenang? Atau bagaimana hewan-hewan ternak bisa merasa tenang jika ada singa ikut serta bersama kita? Allah kemudian membuat singa terserang demam dan itulah penyakit demam pertama yang turun di bumi. Setelah itu mereka mengeluhkan tikus, mereka berkata, tikus-tikus merusak makanan dan barang-barang kami. Allah kemudian memberi ilham kepada singa untuk bersin. Singa bersin lalu seekor kucing keluar dari dirinya, hingga tikus-tikus bersembunyi dari hadapannya. Hadis ini mursal, firmannya, dan juga keluargamu kecuali orang yang telah terkena ketetapan terdahulu, iaitu siapapun orang kafir yang terkena doa Nabi Nuh alaihi salam, termasuk putranya. Yam yang tenggelam, seperti yang akan dijelaskan berikutnya. Dan muatkan pula orang yang beriman, iaitu angkutlah orang-orang yang beriman di antara umatmu ke dalam kapal. Allah berfirman, ternyata orang-orang beriman yang bersama dengan Nuh alaihi salam hanya sedikit. Meski Nuh alaihi salam lama berada di tengah-tengah mereka, menyeru mereka tanpa kenal waktu, siang dan malam, menyampaikan berbagai jenis ungkapan menggunakan beragam cara-cara lembut, peringatan dan sesekali dengan nada ancaman, anjuran dan sesekali disertai peringatan keras. Semua itu tidak membuahkan hasil. Ulama berbeza pendapat terkait berapa jumlah orang yang ikut naik dalam kapal Nuh alaihi salam. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas, mereka berjumlah 80 orang bersama para istrinya diriwayatkan dari Kaab al-Ahbar, mereka berjumlah 92 orang. Pendapat lain menyebut 10 orang. Sumber lain menyebut hanya Nuh alaihis salam bersama tiga anaknya dan Kan'an bersama Yam. Namun Kan'an memisahkan diri dan menyusup meninggalkan kapal dan tidak kembali lagi. Pendapat ini bertentangan dengan teks ayat. Teks ayat secara jelas menyebut ada sejumlah orang beriman yang ikut naik ke dalam kapal selain keluarga Nuh alaihi salam, seperti yang Allah sampaikan, dan selamatkanlah aku dan mereka yang beriman bersamaku. Asyuara ayat 118 Menurut salah satu pendapat, mereka berjumlah tujuh orang. Isteri Nuh alaihi salam adalah ibu dari semua anak-anaknya. Mereka adalah Ham, Sam, Yafits, Yam yang oleh ahli kitab disebutkan An, dialah anak Nuh alaihi salam yang tenggelam dan Abel yang meninggal dunia sebelum banjir besar terjadi. Menurut pendapat lain, Abel tenggelam bersama yang lain. Ia termasuk salah satu di antara keluarga Nuh alaihi salam yang ditetapkan binasa kerana ingkar. Menurut ahli kitab, Abel ikut naik ke kapal. Kemungkinan ia kafir setelah itu atau siksnya ditangguhkan hingga hari kiamat. Yang benar adalah ia tenggelam bersama orang-orang kafir berdasarkan kata-kata Nuh alaihi salam, "Ya Tuhanku, janganlah engkau biarkan seorang pun di antara orang-orang kafir itu tinggal di atas bumi." Surah Nuh ayat 26. Allah berfirman, "Dan apabila engkau dan orang-orang yang bersamamu telah berada di atas kapal, Maka ucapkanlah, segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan kami dari orang-orang yang zalim. Dan berdoalah, Ya Tuhanku, tempatkanlah aku pada tempat yang diberkahi, dan engkau adalah sebaik-baik pemberi tempat. Surah Al-Mu'minun ayat 28 hingga 29 Allah memerintahkan Nuh alaihi salam untuk memuji Rabbnya kerana telah menundukkan kapal besar untuknya. Dengan kapal itu Allah menyelamatkan Nuh alaihis salam, memutuskan perkara antara dia dengan kaumnya, membuatnya senang terhadap siapapun yang menentang dan mendustakannya. Allah berfirman di dalam ayat yang lain-lain, dan yang menciptakan semua berpasang-pasangan dan menjadikan kapal untukmu dan hewan ternak yang kamu tunggangi. Agar kamu duduk di atas punggungnya kemudian kamu ingat nikmat Rabmu apabila kamu telah duduk di atasnya dan agar kamu mengucapkan, Maha suci Allah yang telah menundukkan semua ini bagi kami padahal kami sebelumnya tidak mampu menguasainya dan sesungguhnya kami akan kembali kepada Rab kami. Surah Az-Zukhruf ayat 12 hingga 14 Perintah berdoa ketika memulai sesuatu Allah memerintahkan untuk berdoa ketika memulai sebuah aktivitas agar semuanya baik dan diberkahi serta berakibat baik seperti yang Allah ajarkan kepada Rasulnya ketika berhijrah dan katakanlah Muhammad, Ya Tuhanku, masukkan aku ke tempat masuk yang benar dan keluarkan pula aku ke tempat keluar yang benar dan berikanlah kepadaku dari sisimu kekuasaan yang dapat menolongku. Surah Al-Isra ayat 80 Nuh alaihi salam melaksanakan perintah ini dan berkata, Naiklah kamu semua ke dalamnya dengan menyebut nama Allah pada waktu berlayar dan berlabuhnya. Sesungguhnya, Tuhanku Maha Pengampun, Maha Penyayang. Surah Hud ayat 41 Iaitu atas nama Allah, kapal mulai bergerak hingga berlabuh. Sesungguhnya, Tuhanku Maha Pengampun, Maha Penyayang, iaitu meski Maha Pengampun lagi penyayang, ia juga memiliki siksaan pedih. Siksanya terhadap kaum yang berbuat dosa tidak bisa dielakkan seperti siksa yang ia timpakan kepada penduduk bumi yang ingkar padanya dan menyembah yang selainnya. Allah berfirman, dan kapal itu berlayar membawa mereka ke dalam gelombang laksana gunung-gunung. Allah mengirim hujan dari langit yang belum pernah dikenal bumi sebelumnya, juga tidak akan pernah diturunkan lagi sesudahnya. Hujan turun deras laksana air yang keluar dari mulut geriba Allah memerintahkan bumi untuk memancarkan air dari segala penjuru seperti yang Allah sampaikan maka Nuh alaihi salam mengadu kepada Tuhannya sesungguhnya aku telah dikalahkan maka tolonglah aku Lalu kami bukakan pintu-pintu langit dengan menurunkan air yang tercurah dan kami jadikan bumi menyemburkan mata-mata air Maka bertemulah air-air itu sehingga meluap menimbulkan keadaan bencana yang telah ditetapkan. Dan kami angkut Nuh alaihi salam ke atas kapal yang terbuat dari papan dan pasak. Surah Al-Qamar ayat 10 hingga 13. Dusur artinya pasak yang berlayar dengan pemeliharaan kami, dengan penjagaan, pengawasan dan penglihatan kami sebagai balasan bagi orang yang telah diingkari kaumnya. Surah Al-Kamar ayat 14 Ibnu Jarir dan lainnya menyebutkan banjir besar terjadi pada tanggal 13 bulan AB menurut kalender kaum Kipti Allah berfirman sesungguhnya ketika air naik sampai ke gunung kami membawa nenek moyang kamu ke dalam kapal agar kami jadikan peristiwa itu sebagai peringatan bagi kamu dan agar diperhatikan oleh telinga yang mau mendengar Surah Al-Haqqah ayat 11 hingga 12. Sekelompok mufassir menyatakan, air menutupi puncak gunung tertinggi di bumi setinggi 15 hasta. Demikian penjelasan yang ada di kalangan ahli kitab. Sumber lain menyebut 80 hasta. Air menutup seluruh permukaan bumi, menutupi seluruh lembah dan bukit, menutupi pegunungan, ngarai dan pasir, tak satu pun makhluk hidup di bumi saat itu tersisa, entah yang kecil ataupun yang besar. Imam Malik meriwayatkan dari Zaid bin Aslam, ia mengatakan, penduduk bumi saat itu memenuhi dataran luas dan pegunungan. Abdul Rahman bin Zaid bin Aslam mengatakan, setiap wilayah di bumi saat itu sudah ada yang menguasai dan memiliki. Hadis Riwayat Ibnu Abi Hatim dan Nuh alaihi salam memanggil anaknya ketika dia berada di tempat yang jauh terpencil. Wahai anakku naiklah ke kapal bersama kami dan janganlah engkau bersama orang-orang kafir. Anaknya menjawab, aku akan mencari perlindungan ke gunung yang dapat menghindarkan aku dari air bah. Nuh alaihi salam berkata, tidak ada yang melindungi dari siksaan Allah pada hari ini selain Allah yang maha penyayang dan gelombang menjadi penghalang antara keduanya, maka dia termasuk orang yang ditenggelamkan. Surah Hud ayat 42 hingga 43. Anak Nuh AS ini adalah Yam, saudara Sam, Ham dan Yafis. Sumber lain menyebutkan An. Ia kafir dan melakukan perbuatan tidak baik, menentang agama dan paham ayahnya, hingga akhirnya binasa bersama orang-orang kafir lain di saat orang-orang lain yang tidak memiliki ikatan darah justru selamat bersama ayahnya karena mereka menganut agama dan paham sang ayah. Dan difirmankan, wahai bumi, telanlah airmu dan wahai langit, berhentilah. Dan air pun disurutkan dan perintah pun diselesaikan dan kapal itu pun berlabuh di atas gunung Judi dan dikatakan, binasalah orang-orang zalim. Surah Hud ayat 44 Setelah menenggelamkan seluruh penduduk bumi tanpa menyisakan seorang pun yang menyembah selain Allah Azza wa Jalla Allah memerintahkan bumi untuk menelan air dan memerintahkan langit untuk menghentikan hujan Dan air pun disurutkan iaitu menyusut setelah sebelumnya meluap dan dikatakan binasalah orang-orang zalim Dan perintah pun diselesaikan yaitu siksaan yang telah ditetapkan dalam ilmu dan kuasa Allah sebelumnya yang menimpa mereka itu dan dikatakan binasalah orang-orang zalim yaitu diserukan kepada mereka melalui lisan kuasa Ilahi jauh sekali mereka dari rahmat dan ampunan seperti yang Allah sampaikan dalam ayat lain maka mereka mendustakan nuh alaihi salam Lalu kami selamatkan dia dan orang-orang yang bersamanya di dalam kapal. Kami tenggelamkan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Sesungguhnya mereka adalah kaum yang buta mata hatinya. Surah Al-Araf ayat 64. Allah berfirman: Kemudian mereka mendustakan Nuh alaihis salam. Lalu kami selamatkan dia dan orang yang bersamanya di dalam kapal dan kami jadikan mereka itu khalifah dan kami tenggelamkan orang yang mendustakan ayat-ayat kami maka perhatikanlah bagaimana kesudahan orang-orang yang diberi peringatan itu surah yunus ayat 73 allah berfirman dan kami menolongnya dari orang-orang yang telah mendustakan ayat-ayat kami sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang jahat maka kami tenggelamkan mereka semuanya Surah Al-Anbiya ayat 77 Allah berfirman kemudian kami menyelamatkan Nuh alaihi salam dan orang-orang yang bersamanya di dalam kapal yang penuh muatan Kemudian setelah itu kami tenggelamkan orang-orang yang tinggal Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kekuasaan Allah tetapi kebanyakan mereka tidak beriman Surah Asy-Syu'ara ayat 110 hingga 121 Allah berfirman, maka kami selamatkan Nuh, alaihis salam dan orang-orang yang berada di kapal itu, dan kami jadikan peristiwa itu sebagai pelajaran bagi semua manusia. Surah Al-Ankabut ayat 15. Allah berfirman, kemudian kami tenggelamkan golongan yang lain. Surah Ash-Shu'ara ayat 66. Allah berfirman, dan sungguh kapal itu telah kami jadikan sebagai tanda pelajaran. Maka adakah orang yang mahu mengambil pelajaran? Maka betapa dahsyatnya azabku dan peringatanku. Dan sungguh telah kami mudahkan Al-Quran untuk peringatan, maka adakah orang yang mahu mengambil pelajaran? Surah Al-Qumar ayat 15 hingga 17 Allah berfirman, disebabkan kesalahan-kesalahan mereka, mereka ditenggelamkan lalu dimasukkan ke neraka, maka mereka tidak mendapatkan penolong selain Allah. Dan Nuh alaihis salam berkata, Ya Tuhanku, janganlah engkau biarkan seorang pun di antara orang-orang kafir itu tinggal di atas bumi. Sesungguhnya, jika engkau biarkan mereka tinggal, niscaya mereka akan menyesatkan hamba-hambamu, dan mereka hanya akan melahirkan anak-anak yang jahat dan tidak tahu bersyukur. Surah Nuh ayat 25 hingga 27 Allah memperkenankan permohonan Nuh alaihi salam hingga Allah tiada menyisakan seorang pun di antara orang-orang kafir. Imam Abu Jafar bin Jarir dan Imam Abu Muhammad bin Abu Hatim dalam kitab tafsir masing-masing meriwayatkan dari jalur Yakub bin Muhammad Az-Zuhri, dari kait bekas budak Abdullah bin Abu Rafiq, bahawa Ibrahim bin Abdul Rahman bin Abu Rabiah mengabarkan kepadanya, bahawa Aisyah, Ummul Mukminin, mengabarkan kepadanya bahawa Rasulullah bersabda, Andai Allah merahmati seseorang di antara kaum Nuh alaihi salam yang ingkar padanya, tentu ia merahmati ibu seorang anak kecil. Rasulullah bersabda, Nuh alaihi salam tinggal di tengah-tengah kaumnya selama seribu tahun, kurang lima puluh tahun, menanam pohon selama seratus tahun. Pepohonan kemudian tumbuh besar dan bertebaran di mana-mana, Setelah itu Nuh alaihi salam memotong-motong kayunya lalu membuat kapal. Setiap kali kaumnya melintas, mereka mencemoohnya. Mereka mengatakan, kau membuat kapal di darat. Bagaimana bisa berlabuh? Nuh alaihi salam menjawab, kelak kalian pasti tahu. Seusai membuat kapal, air memancar dan memenuhi jalanan. Seorang ibu mengkhawatirkan keselamatan anaknya, ia begitu mencintainya. Si ibu keluar membawanya ke gunung hingga sampai ke tengah-tengahnya. Saat ayah mencapai tempatnya, ia membawa anaknya hingga ke puncak gunung. Saat ayah mencapai tenggorokan, ia mengangkat anaknya dengan kedua tangannya. Keduanya kemudian tenggelam. Andai Allah merahmati seseorang di antara mereka, tentu ia merahmati ibu anak tersebut. Hadis ini garis kisah serupa juga diriwayatkan dari Kaab Allahbah mujahid dan lainnya. Hadits ini lebih tepatnya maukuf, sanatnya hanya sampai sahabat saja dan bersumber dari Ka'ab al-Ahbar. Wallahu alam, mitos tentang Auj bin Unuk. Jika Allah telah menjelaskan bahawa Allah tidak menyisakan satu orang kafir pun di muka bumi, lalu bagaimana mungkin sebagian mufassir menyatakan bahawa Auj bin Unuk ada yang menyebutnya Ibnu Inak? hidup sejak zaman Nabi Nuh alaihi salam hingga zaman Nabi Musa alaihi salam. Mereka menyebutnya kafir, semena-mena, zalim dan membangkang. Mereka juga menyebutnya sesat, bahkan dilahirkan oleh seorang ibu salah satu anak Adam dari hasil zina. Ia selalu memakan ikan yang ia ambil dari lautan, lalu ia bakar di bawah terik matahari hingga tubuhnya tinggi menjulang. Ia pernah mengatakan kepada Nuh alaihi salam saat berada di dalam kapal, piring apa yang kau punya ini dengan nada mencemooh. Mereka menyebutkan tinggi ibnu anak mencapai 3333 hasta dan kata-kata melantur lain yang jika saja tidak tertera dalam sebagian besar kitab-kitab tafsir, sejarah dan peperangan, tentu saja kami tidak perlu membahasnya kerana kisah-kisah semacam ini tidak berguna dan lemah, di samping bertentangan dengan dalil akli dan nakli. Dalil akli, bagaimana mungkin Allah membinasakan anak Nuh alaihi salam kerana ingkar, meski ayahnya adalah Nabi umat dan pemimpin orang-orang beriman, sementara Allah tidak membinasakan Auj bin Unuk atau bin Anak, padahal ia lebih zalim dan semena-mena seperti yang mereka sebutkan. Kenapa Allah tidak merahmati seorang pun di antara mereka yang ingkar, tidak pula ibu seorang bayi tersebut, sementara Allah membiarkan si bengis, zalim, keji, amat kafir, dan syaitan pembangkang seperti yang mereka katakan ini? Dalil nakli, Allah berfirman, kemudian kami tenggelamkan golongan yang lain. Surah As-Shuara ayat 66 Allah berfirman, dan Nuh alaihis salam berkata, Ya Tuhanku, janganlah engkau biarkan seorang pun di antara orang-orang kafir itu tinggal di atas bumi. Surah Nuh ayat 26 Di samping itu, bentuk fisik setinggi itu bertentangan dengan penjelasan yang tertera dalam kitab syahihain dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, sungguh Allah menciptakan Adam dengan panjang 60 hasta, lalu bentuk fisik itu terus menyusut hingga sekarang. Demikian Nas Rasulullah sosok jujur, terpercaya, maksum, yang tidak berbicara berdasarkan hawa nafsu, ucapannya itu tiada lain hanyalah wahyu yang diwahyukan kepadanya. Surah An-Najam ayat 4 Nas ini menunjukkan bentuk fisik manusia terus menyusut hingga saat ini. Artinya, tinggi fisik manusia terus berkurang sejak Nabi Adam alaihi salam hingga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan hadis tersebut dan terus berlaku hingga hari kiamat. Konsekuensinya, di antara keturunan Nabi Adam Alaihi Salam, tidak ada seorang pun tingginya melebihi tinggi Adam Alaihi Salam. Bagaimana bisa kisah seperti ini dibiarkan, sementara nasuhih diabaikan? Justru kata-kata dusta dan ingkar yang bersumber dari ahli kitab yang dijadikan pedoman Padahal mereka mengubah kitab-kitab Allah yang diturunkan, mereka ganti, mereka takwilkan dan mereka tempatkan secara tidak benar. Lantas bagaimana dengan mereka yang meriwayatkan suatu kisah secara tersendiri atau tidak bisa dipercaya dalam menyampaikannya kerana mereka adalah para pengkhianat dan pendusta? Semoga laknat-laknat Allah terus menimpa mereka hingga hari kiamat. Menurut saya, kisah tentang Auj bin Anak ini pasti karangan dusta kalangan zindik dan keji yang memusuhi para Nabi. Wallahu alam. Suara hati Nabi Nuh alaihi salam. Selanjutnya, Al-Quran juga menceritakan tentang permohonan Nabi Nuh alaihi salam kepada Allah terkait anaknya. Pertanyaan yang disampaikan Nuh alaihi salam terkait kenapa Allah menenggelamkan anaknya, tidak lain hanya untuk mencari tahu alasannya, Allah telah berjanji kepada Nuh alaihi salam untuk menyelamatkannya beserta keluarganya, dan anaknya yang tenggelam tersebut adalah bagian dari keluarga. Jawaban disampaikan kepada Nuh alaihi salam, anaknya tersebut bukan termasuk keluarganya yang dijanjikan untuk diselamatkan Allah. Maksudnya, Allah berfirman kepadamu, dan juga keluargamu kecuali orang yang telah terkena ketetapan terdahulu surah hud ayat 40 anakmu itu termasuk di antara mereka yang terkena ketetapan terdahulu ia ditetapkan pasti tenggelam kerana kekafirannya itulah kenapa takdir menggiringnya keluar dari golongan orang-orang mukmin hingga akhirnya tenggelam bersama golongan orang-orang kafir dan zalim selanjutnya Allah berfirman difirmankan Wahai Nuh, turunlah dengan selamat sejahtera dan penuh keberkahan dari kami, bagimu dan bagi semua umat mukmin yang bersamamu. Dan ada umat-umat yang kami beri kesenangan dalam kehidupan dunia, kemudian mereka akan ditimpa azab kami yang pedih. Surah Hud ayat 48 Setelah air di muka bumi menyusut, bisa digunakan untuk berjalan dan menetap, Nuh alaihi salam diperintahkan untuk turun dari kapal yang sudah berlabuh di atas gunung Judi setelah melalui perjalanan agung. Judi adalah sebuah pegunungan terkenal di Jazirah. Dengan selamat sejahtera dan penuh keberkahan dari kami, yaitu turunlah dengan selamat dan diberkahi untukmu dan juga umat-umat yang akan muncul sesudahnya dari keturunanmu. Kerana di antara orang-orang mukmin yang ikut naik kapal bersama Nuh alaihi salam tak seorang pun memiliki keturunan kecuali Nuh alaihi salam. Allah berfirman, "Dan kami jadikan anak cucunya orang-orang yang melanjutkan keturunan." Surah As-Saffat ayat 77. Semua manusia yang ada di muka bumi saat ini dari berbagai ras, seluruhnya berasal dari keturunan tiga anak Nabi Nuh yakni Sam, Ham dan Yafiz. Imam Ahmad mengatakan, Abdul Wahab bercerita kepada kami, dari Sa'id, dari Katada, dari Samura, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Sam adalah nenek moyang bangsa Arab, Ham adalah nenek moyang bangsa Habasyah dan Yafiz adalah nenek moyang bangsa Romawi. Juga diriwayatkan At-Tirmidzi dari Bishir bin Muadz al-Akadi, dari Yazid bin Zuraih, dari Said bin Abu Uruba, dari Katada, dari Hasan, dari Samurah secara marfu dengan matan serupa. Sheikh Abu Umar bin Adilba mengatakan, hadis yang sama juga diriwayatkan dari Imran bin Husain dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibnu Adilba menyatakan, Romawi yang dimaksud adalah bangsa Romawi pertama, mereka adalah orang-orang Yunani yang nasabnya terhubung hingga Rumi bin Lakati, bin Yunan, bin Yafitz, bin Nuh alaihis salam. Selanjutnya diriwayatkan dari hadis Ismail bin Iyash, dari Yahya bin Sa'id, dari Sa'id bin Musaik ia mengatakan, Nuh alaihis salam memiliki tiga anak, Sam, Yafitz dan Ham. Masing-masing memiliki keturunan. Sam memiliki keturunan bangsa Arab, Persia dan Romawi. Yafitz memiliki keturunan bangsa Turki, Sicilia, Ya George dan Ma Dan Ham memiliki keturunan bangsa Kipti, Sudan dan Barbar. Saya Ibnu Katsir sampaikan, Al-Hafiz Abu Bakar Al-Baza menyebutkan dalam musnadnya, Ibrahim bin Hani dan Ahmad bin Husain bin Ubad Abu Abbas bercerita kepada kami. Ia mengatakan, Muhammad bin Yazid bin Sinan al rahawi bercerita kepadaku, ayahku bercerita kepadaku, dari Yahya bin Sa'id dari Said bin Musaib, dari Abu Hurairah, ia mengatakan, Rasulullah bersabda, Nuh alaihi salam memiliki anak, Sam, Ham dan Yafiz. Sam kemudian memiliki keturunan bangsa Arab, Persia dan Romawi. Kebaikan ada pada mereka, Yafiz memiliki keturunan bangsa Turki, Sicilia, Yajuj dan Majuj. Mereka tidak memiliki kebaikan dan Ham memiliki keturunan bangsa Kipti, Sudan dan Barbar. Abu Bakar Al-Baza selanjutnya mengatakan, kami tidak mengetahui hadis ini diriwayatkan secara mahfu selain melalui jalur ini. Hanya Muhammad bin Yazid bin Sinan yang meriwayatkan hadis ini dari ayahnya. Beberapa ahlul ilmi memperbincangkan tentang Muhammad bin Yazid, namun mereka tetap meriwayatkan hadisnya. Hadis ini juga diriwayatkan oleh yang lain dari Yahya bin Said secara mursal tanpa menyebut sanad dan dinyatakan bersumber dari perkataan Said. Saya Ibnu Katsir sampaikan, pernyataan Abu Umar inilah yang terjaga dari perkataan Said. Hadis yang sama juga diriwayatkan dari Wahab bin Munabih. Wallahu alam. Yazid bin Sinan Abu Farwah ar sangat lemah sekali, tidak bisa diandalkan. Salah satu sumber menyebutkan, sebelum banjir bah datang, Nuh alaihi salam belum memiliki tiga anak tersebut. Anak Nuh alaihi salam sebelum membuat kapal hanyalah kanan yang tenggelam dan abir sebelum banjir bah terjadi. Yang sohe, ketiga anak Nuh alaihi salam tersebut turut serta di kapal bersama isteri masing-masing dan sang ibu. Inilah yang dinyatakan dalam kitab Taurat disebutkan dalam salah satu sumber Ham menggauli isterinya saat berada di atas kapal lalu Nuh alaihi salam berdoa agar nutfahnya mengeroh hingga akhirnya Ham memiliki anak berkulit hitam anaknya bernama Kan'an bin Ham nenek moyang bangsa Sudan sumber lain menyebutkan yang benar Nuh alaihi salam melihatnya tidur dengan aurat tersingkap tanpa ia tutupi lalu kedua saudaranya menutup aurat Ham Karena itulah Nuh alaihi salam berdoa padanya agar nutfahnya berubah dan anak-anaknya menjadi budak-budak para saudaranya. Imam Abu Jafar ibnu Jarir meriwayatkan dari Jalur Ali bin Zaid bin Jadan, dari Yusuf bin Mihran, dari ibnu Abbas. Ia menyatakan, kaum Hawari berkata pada Isa putra Maryam, andai engkau menghidupkan untuk kami seseorang yang menyaksikan kapal Nuh alaihi salam agar bisa menceritakannya kepada kami. Isa alaihi salam kemudian mengajak mereka pergi hingga tiba di salah satu gundukan tanah. Isa alaihi salam memungut tanah dengan tangannya lalu bertanya, tahukah kalian apa ini? Mereka menjawab, Allah dan Rasulnya lebih tahu. Isa alaihi salam mengatakan, ini adalah Kaab bin Ham bin Nuh alaihi salam. Isa alaihi salam kemudian memukulkan tongkat ke gundukan tanah tersebut dan berkata, Berdirilah atas izin Allah. Ka'ab bin Ham bin Nu alaihi salam kemudian berdiri mengibaskan tanah dari kepala dengan rambut yang sudah beruban. Isa alaihi salam bertanya padanya, Kau meninggal dunia dalam kondisi seperti ini? Ka'ab bin Ham menjawab, Tidak. Aku meninggal dunia saat masih muda. Aku kira sekarang ini kiamat, karena itu rambutku beruban. Isa alaihi salam berkata, ceritakan kepada kami tentang kapal Nuh. Ka'ab bin Ham bin Nuh alaihi salam menuturkan, panjangnya 1,200 hasta dengan lebar 600 hasta, terdiri dari tiga tingkat, satu tingkat dihuni hewan dan binatang buas, tingkat lainnya dihuni manusia, dan tingkat berikutnya ditempati burung. Ketika kotoran-kotoran burung menumpuk, Allah Azza wa Jalla mewahyukan kepada Nuh alaihi salam agar mengusap usap ekor gajah. Nuh alaihi salam mengusap usap ekor gajah lalu sepasang babi jatuh dari ekor tersebut. Kedua babi itu lalu memakan kotoran-kotoran burung. Saat tikus-tikus melubangi perahu dengan giginya, Allah Azza wa Jalla mewahyukan kepada Nuh alaihi salam, "Tepuklah bagian di antara kedua mata singa." Setelah Nuh alaihi salam menepuk muka singa, dari hidungnya keluar sepasang kucing besar, lalu keduanya menghampiri tikus-tikus tersebut. Isa alaihi salam bertanya, bagaimana Nuh tahu kalau seluruh negeri telah tenggelam? Kaab menuturkan, Nuh alaihi salam mengutus seekor gagak. Gagak kemudian datang dan menyampaikan kabar, setelah itu melihat bangkai manusia, lalu menghampirinya. Nuh alaihi salam lalu mendoakan burung gagak agar selalu merasa takut. Karena itulah burung gagak tidak terbiasa menghinggapi rumah-rumah orang. Kaab meneruskan, setelah itu Nuh alaihi salam mengutus burung merpati. Burung merpati kemudian datang dengan membawa daun pohon zaitun yang ia patut dan buah tin yang ia cengkeram. Nuh alaihi salam akhirnya tahu bahawa seluruh negeri tenggelam, lalu Nuh alaihi salam mengalungkan sayuran hijau yang ada di leher merpati itu dan berdoa agar ia selalu merasa tenang dan aman. Karena itulah, burung merpati suka berada di rumah-rumah orang. Kaum Hawari berkata, Wahai utusan Allah, kenapa kita tidak membawa Kaab pulang agar bisa tinggal bersama kita dan bercerita kepada kita? Isa alaihi salam berkata, Bagaimana bisa orang yang tidak punya rezeki mengikuti kalian? Isa salam kemudian berkata kepada Ka'ab, "Kembalilah dengan izin Allah." Ka'ab kembali menjadi tanah. Atsar ini aneh sekali. Ulba bin Ahmad meriwayatkan dari Ikrimah, dari Ibnu Abbas, ia mengatakan, "Ada 80 orang ikut serta bersama Nuh salam di atas perahu. Mereka semua membawa keluarga." Dan mereka berada di atas perahu selama 150 hari. Allah mengarahkan perahu ke Mekah. Perahu kemudian berputar mengelilingi Kaabah selama 40 hari. Setelah itu mengarahkannya ke Gunung Judi hingga berlabuh di sana. Nuh alaihi salam kemudian mengutus burung gagak untuk menyampaikan berita bumi. Gagak terbang lalu menghinggapi bangkai manusia hingga tidak kunjung datang. Nuh alaihi salam kemudian mengutus burung merpati. Merpati kemudian datang dengan membawa daun pohon zaitun dan melumuri kedua kakinya dengan buah tin. Nuh alaihi salam akhirnya tahu air sudah surut. Nuh alaihi salam kemudian turun ke lembah Gunung Judi, mendirikan sebuah perkampungan di sana dan ia beri nama Kampung Samanin. Suatu ketika, bahasa mereka bercampur bawa menjadi 80 bahasa salah satunya bahasa Arab. Sebagian di antara mereka tidak memahami bahasa yang lain dan Nuh alaihi salamlah yang menerjemahkannya. Katadah dan lainnya menuturkan, mereka naik kapal pada tanggal 1 Rajab, mereka kemudian berlabuh selama 150 hari hingga kapal berlabuh di atas gunung Judi selama sebulan. Mereka keluar dari kapal pada hari Ashura 10 Muharram. Ibn Jarir meriwayatkan hadis marfu yang isinya selaras dengan riwayat di atas dan mereka berpuasa pada hari itu. Imam Ahmad menuturkan, Abu Jafar bercerita kepada kami, Abdul Syamat bin Habib Al-Azdi bercerita kepada kami, dari ayahnya, Habib bin Abdullah, dari Syabal, dari Abu Hurairah, ia menuturkan, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam suatu ketika melintas di hadapan sejumlah orang Yahudi, mereka saat itu tengah puasa Ashura, Nabi bertanya, puasa apa itu? Mereka menjawab, hari ini adalah hari ketika Allah menyelamatkan Musa dan Bani Israel hingga tidak tenggelam, sementara Firaun tenggelam. Pada hari ini kapal Nuh alaihi salam berlabuh di atas gunung Judi, lalu Nuh alaihi salam dan Musa alaihi salam berpuasa pada hari ini sebagai wujud rasa syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian bersabda, "Aku lebih berhak atas Musa dan lebih berhak untuk berpuasa pada hari ini." Beliau kemudian bersabda kepada para sahabat, "Siapa di antara kalian yang hari ini berpuasa, teruskan puasanya, dan siapa di antara kalian yang telah memakan makanan keluarganya, hendaklah berpuasa pada sisa hari ini." Hadis ini dikuatkan oleh hadis lain dalam kitab sahih dari jalur berbeza. Yang aneh adalah Nuh alaihi salam disebut-sebut dalam hadis ini. Wallahu alam. Terkait khabar bersumber dari orang-orang bodoh yang menyebut bahawa kaum mukminin pengikut Nuh alaihi salam memakan sisa-sisa bekal, menumbuk biji-bijian yang mereka bawa mengenakan celak mata untuk memperkuat pandangan mata kala silau terkena cahaya setelah lama berada di dalam gelapnya kapal semua ini sama sekali tidak benar